Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ikatlo sa buwan ng Disyembre taong 2025 at sa atin pong Christmas countdown, 22 days bago pong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, abangan sa ating weather update mamayang bagong weather system na nasa silangan ng bansa ay nasa ang papasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong hapon o mamayang gabi bilang isang ganap na bagyo. Pinoy seafarers naman na binihag ng Houthi rebels nakatakda ng palayain ayon sa Department of Foreign Affairs. Ang Office of the Ombudsman ipinagutos naman ang 6 na buwan na suspension sa ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways at iba pang dawit sa flood control scandal. Ang Independent Commission for Infrastructure naman inaprubahan na ang hiling na executive session ni Congressman Romulo dahil yan sa posibleng umanong banta sa kanyang buhay. Sa Provincial Report abangan humamaya steel bridge sa Kalinga na bumagsak, pansamantala pong pinalitan ng tulay na kawayan. Sa international news naman, Airbus naharap ngayon sa panibagong trouble sa kanilang A320 planes. Ang Russia at US negotiator naman bigong makagawa ng breakthrough sa Ukraine peace deal. At sa sports balitang Gilas Pilipinas Women, target na makakuha muli ng gold medal sa 2025 Southeast Asian Games. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Sa ating weather update, the weather report, mga kabombo, inasahan pong tuluyan ng mabubuo bilang ganap na bagyo ang low pressure area na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility sa loob ng 24 oras. Sa naturang period o sa naturang panahon, posible pong papasok na rin sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo at tatawagin bilang Bagyong Wilma. Sa kasalukuyan, ito ho'y nasa layong 1,190 kilometers sa southeastern Luzon. Ilang kilometro na lamang po ang layo bago makapasok sa Philippine Area of Responsibility. Inasahang makakaapekto sa Pilipinas ang naturang bagyo oras na makapasok na sa teritoryo ng bansa. Maaari itong magdala ng mga serye ng pagulan at mga storm surge sa mga maapektong lugar tulad ng silangang baybayin ng ating bansa. Kabombo, manatili pong nakatutok sa Bombo Radio Philippines para sa kagdagang pang-updates dito ho sa panibagong sama ng ating panahon. Samantala, kinumpirma naman ng Department of Foreign Affairs na nakatanggap sila ng impormasyon mula sa mga otoridad ng Oman na nakatakda ng palayain ng siyam na Pinoy seafarers na lula ng MV Eternity na binihag ng Houthi rebels sa Red Sea. Sa isang statement, sinabi ng ahensya na nakatakdang ilipat ang mga Pilipinong tripulante mula sa Sanaa, Yemen patungong sa Muscat, Oman. Ang pagpapalaya naman sa mga Pilipinong seafarers ay bungayan ng mga pagsisikap ng Oman sa pakikipagtulungan kay Department of Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro kasama ang kanyang Omani counterpart na personal na tinalakay ang dagok na kinakaharap ng mga tripulanting Pilipino sa idinaos na bilateral meeting noong buwan ng Hulyo at muling idinulog ang naturang usapin sa isang phone call nitong buwan lamang ng Nobyembre. Aarigluhin naman ng Embahada ng Pilipinas sa Muscat at Migrant Workers Office doon sa Muscat ang ligtas at agarang pagbabalik ng mga Pilipino dito sa bansa. Nagpayag na din ng sinserong pasasalamat ang Pilipinas sa Sultanate ng Oman na nagiging daan nga para makalaya na ang mga binihag na tripulanting Pilipino. Sa ibang mga balita ho tayo, haharap na sa Sandigan Bayan, 6th Division ang siyam na opisyal ng Department of Public Works and Highways dyan sa May Mimaropa. Ito ho'y nakatakda sa Disyembre 11 para sa kanilang pre-trial. Una pong nagtungo sa anti-graft court kahapon ng mga naturang akusado para sa pagbasa ng kanilang sakdal at pare-pareho silang naghain ng not guilty plea. Kinabibilangan nito ni Gerald Pacanan, Jene Ryan Altea, Ruben Santos Jr., Dominic Serrano, Leima Caico, Juliet Calvo, Felizardo Casuno, Dennis Abagon at Montrexis Tamayo. Ang mga ito ay pawang nahaharap sa kasong malversation at kasalukuyang nasa kustodiya na ng gobyerno. Hihimayin sa pre-trial ang mga impormasyon sa kanilang kaso. Mamarkahan din ang mga ebidensya at tutukuyin ang mga testigong ihaharap para mapabilis at maging maayos ang kabuuan ng pagdinig. Tatanggap na lamang ang korte ng petition for bail pagkatapos ng kanilang pre-trial hearing.
Sa naunang impormasyon na nilabas ng korte, gaganapin ang pagdinig magmula Lunes hanggang Huwebes, mula umaga hanggang hapon po yan. Maaari pa rin pong mapalawig sa araw ho ng Biyernes ang mga serye ng pagdinig kung ito ho'y kinakailangan. Samantala, ibinunyag naman ni Acting Cybercrime Investigation and Coordinating Center Executive Director Undersecretary Aboy Paraiso na pinapasok na ng mga personalidad na sangkot sa flood control scandal ang cryptocurrency. Pinangangambahan ng opisyal na ginagamit ito bilang paraan ng money laundering. Kabilang sa mga natunton at binabantayan ng komisyon ay ang umano'y paggalaw ng malalaking halaga ng pera o mga Philippine currency po yan at pinapakonvert ito sa dolyar. Ang naturang paggalaw ay may potensyal na halagang aabot sa 50 million US dollar hanggang 100 million US dollar o katumbas ng ilang bilyong piso. Ayon sa opisyal, ang mga ninakaw na pondo ng gobyerno ay pinapakonvert bilang cryptocurrency para madala ang pera sa ibang bansa at mapayagang magkaroon ng mga flood control scandal personalities ng offshore account. Nakita umano ng CICC ang maraming mga chatter na nagtatanong kung paano ang conversion ng malalaking halaga ng pera sa US dollar. Isang stablecoin sa cryptocurrency market, ang isa pong USDT ay mayroon pong katumbas na halaga ng $1. Binabantayan na rin anya ng ahensya at nung Anti-Money Laundering Council ang naturang paggalaw, habang una na rin pong nakarecover ang naturang konseho ng mga US dollar accounts kasunod po ng mahigpit na koordinasyon. Isa sa mga hamon ayon kay Paraiso ay ang mga transaksyon na nangyayari sa pamamagitan ng code wallet at offshore movement na mas mahirap na i-trace o tuntunin. Nagsimula umano ang mga malalaki pong paggalaw noong Oktubre habang nasa kalagitnaan ng pagkakabunyag ng mga malalaking halaga ng pera na nabubulsa sa mga proyekto ng gobyerno. Ilan po dito ay yung one-time transaction na umaabot na 15 million pesos na pinaghihinalaang paraan daw po yan ng money laundering. Si Paraiso rin ang bagong naitalaga nga bilang head ng Independent Commission for Infrastructure Technical Working Group para po yan sa pag-recover ng mga nakulimbat na asset. Samantala, update ho tayo mula dyan sa may Office of the Ombudsman. Ipinagutos po ng Ombudsman ang 6 na buwan na suspension sa ilang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at iba pang mga dawit sa flood control scandal. May mga update po dyan at kasamang iba pang mga balita si Bombong Gran Hilario. Ipinagutos ng Office of the Ombudsman na suspindihin ang ilang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at iba pa na sangkot umano sa issue ng flood control skandala. Ito mismo ang kinumpirma ni Assistant Ombudsman Miko Clavno ukol sa sinasabing pag-i-issue ng Ombudsman ng suspensyon. Aniyaya, nag-issue ang Office of the Ombudsman na 6 na buwan na preventive suspension nitong nakarang ika-23 ng Oktubre. Kabilang sa mga nasuspending opisyal ng Department of Public Works and Highways ay sina Juliet Calvo, Regional Director Gerald Pacaran, Ryan Alurin Altea, Ruben De Los Santos Jr., Dominic Gregorio Serrano, Montrex 6 de Mayo at iba pa. Pati mga nanilbihan sa Department of Public Works and Highways Mimaropas Bids and Awards Committee na sina Grace Lopez at Freyerch Camero ay kabilang rin. Samantala, kaugnay naman, Bombo Genesis sa inahing patong-patong ng mga reklamo na Lailani Lacuna sa Office of the Ombudsman laban kina Manila Mayor Francisco Moreno Dumagoso, Vice Mayor Chi Atienza at iba pa, nanindigan silang hindi ito forum shopping. Bukod kasi sa inahing mga reklamo sa Ombudsman na paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, usurpation of authority at kasong administratibo tulad ng grave misconduct at grave abuse of authority, nagsumite din sila ng petisyon sa Manila Regional Trial Court. Kanilang isinumite ang petition for certiorari and mandamus upang may pawalang bisa ang ginawang akto ng mga opisyal ng lungsod. Hiling nila na mag-issue ang korte ng status quo ante order para maibalik ang lideratong sinusunod noong ika-11 ng Nobyembre. Ibig sabihin ay babalik bilang presidente ng Liga ng mga Barangay si Dr. Leilani Lacuna at iba pa matapos matanggal mula sa pwesto. Ito ang kanilang hinaing at nais questionin sapagkat naniniwala kanilang kampo na illegal ang umunoy isinagawang espesyal na eleksyon ng Natural Liga. Ating pakinggan si Attorney Michelle Africa, ang Legal Counsel ni Dr. Leilani Lacuna.
So, on behalf of Dr. Lacuna, no, so para lang din for the technicalities, we also filed the petition for certiorari, prohibition, and mandamus para po lahat po ng mga nangyari na acts, sinasabi namin illegal po lahat ng aksyon na ito ng mga opisyales ng City Government ng Maynila ay manalify po. At meron din po kaming request doon na magkaroon ng status quo ante order. Meaning, pag nanalify po lahat ng mga aksyon na yon, babalik po tayo sa November 11 at mananalify po ang pagkilala kay Erica Platon at babalik po sa posisyon ang lehitimo at duly elected na Liga ng Barangay President Ray Lacuna sa City Council. Babalik din po lahat po ng mga duly elected Board of Directors ng ating Liga ng mga Barangay. Kasama po ni Dr. Lacuna ang ilan sa mga Liga Directors po natin na natanggal din po sa posisyon noong pong eleksyon ng November. Kung kaya't binigyan linaw ng kampo ni Lacuna na magkaiba ang kanilang isinampang kaso at isiniting petisyon sa Office of the Ombudsman at Manila Regional Trial Court. Muli ating pakinggan ang legal counsel ni Leilani Lacuna na si Attorney Michelle Africa. Dito, magkaiba siya. Magkaiba po, I forgot to answer that. Hindi po kami maaakusa na forum shopping dahil magkaiba po ang kasong ito. So, yung pong ating final sa Manila RTC is petition for certiorari, prohibition and mandamus, and an issuance for a status quo ante order. Dito po, these are administrative and criminal complaints po based po sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at saka sa revised penal code. So masasabi po natin, entirely separate po ang mga kaso dito at hindi po kami nagpo-follow. Nag-uulat live mula Office of the Ombudsman. Ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Sa ibang balita, bumuwelta si Attorney Nicholas Kaufman na kay dating Senator Antonio Trillanes IV kasunod ng isang post sa online nang huli kasama ang ilang opisyal ng International Criminal Court. Ilang araw matapos ang pagbasura ng ICC sa hiling ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pansamantalang makalaya, ay nagpost ng isang lumang picture si Trillanes kasama ang dalawang hindi na pinangalanang opisyal ng ICC. Hawak ni Trillanes ang ilan pang mga dokumento. Sa pahayag na nilabas ni Kaufman, tinukoy niya ang naging aksyon ni Trillanes bilang nakakatawang paraan upang ipakita niyang siya ay may malaking impluwensya. Inakusahan din ni Kaufman ang dating senador na sinasamantala ang walang kamalay-malay na ICC officials na nagpapakitaan niya ng political manipulation na naging daan upang tuluyang ilipat si dating Pangulong Duterte sa The Hague, Netherlands. Tiniyak naman na abogado na mabubunyag din ito sa akmang panahon. Sa naging post naman ni Trillanes, nakalagay sa kanyang caption ang katagang "Salamat ICC". Kasunod din ang naging desisyon ng ICC nitong Nobyembre 28, ukol nga po yan sa interim release o pansamantalang paglaya ng dating Pangulo. Sinabi ni Trillanes na hindi na dapat pinapaasa ng mga nagsisilbing leader ng kampo ng pamilya Duterte ang kanilang supporter. Anya, hindi na makakalaya pang dating Pangulo bilang kabayaran umano sa libu-libong Pilipino na kanyang pinapatay. Sa halos kaugnay din pong mga development ibinunyag ni dating Senator Antonio Trillanes na nagtatago sa Davao City si Senator Ronald Bato de la Rosa. Isang panayam sinabi ni Trillanes na batay sa kanyang impormasyon ay nagtatago lamang sa lungsod ng Davao ang dating Philippine National Police Chief at wala raw intensyon o planong lumabas. Tiyak din niyang hindi na siya magpapakita sa mga pampublikong kaganapan. Ginawa ni Trillanes ang pahayag matapos ang halos isang buwan na hindi na pagpapakita nitong si Senator Bato sa mga sesyon ng Senado at iba pang mga mahahalagang pagtitipon. Noong unang linggo ng Nobyembre ay ibinunyag nitong si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na mayroon na siyang hawak na electronic copy ng warrant of arrest laban kay Senator De La Rosa mula sa International Criminal Court. Sa kabalin nito ay nanatiling wala pang naisa sa publikong kopya kung meron man sa naturang warrant. Una na ring nilinaw ng International Court na lahat ng mga opisyal na impormasyon ukol sa arrest order at iba pang mahahalagang anunsyo ay lalabas lamang ng International Tribunal. Samantala, dako po tayo dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Si Senator Panfilo Lacson tinapyas ang 2 billion pesos na redundant of-the-way funds sa 2026 budget ng Department of Public Works and Highways. Kaugnay niyan, may report si Bombo JC Galvez. Tinapyas ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson ang kabuang 2 billion pesos
mula sa proposed 2026 budget ng Department of Public Works and Highways, partikular sa mga alokasyon para sa right-of-way payments na tinukoy niyang redundant. Sa deliberasyon ng period of amendments para sa 2026 budget bill, iginit ni Lacson na hindi na kailangan ng 1 billion pesos para sa road payments sa various completed projects at isa pang 1 billion pesos sa various ongoing projects na kapwa nakapaloob sa nationwide o central office. Ayon sa kanya, mayroon ng pondong inilaan para sa road sa Antas Region kahit hindi dapat nadodoble ang alokasyon. Iminungkay ni Lacson na ilipat ang tinapyas na pondo sa iba't ibang sektor na nangangailangan ng dagdag na budget. Kabilang dito ang 30 million pesos para sa University of the Philippines National College of Public Administration and Governance GREAT Labs, 90.991 million pesos para sa Anti-Red Tape Authority, 400 million pesos para sa Department of Transportation Cordillera Regional Office, 243.789 million pesos para sa Supreme Court Judicial Integrity Office, 223.664 million pesos para sa Court of Appeals na nabawasan ng malaki sa National Expenditure Program, 28.5 million pesos para sa Development Academy of the Philippines Graduate School of Public and Development Management. For the Department of Public Works and Highways, deduct the amount of 2 billion pesos from the payments of right-of-way, 1 billion pesos under the various completed projects for the payments of right-of-way, ROW for nationwide/central office, and another 1 billion pesos from the various ongoing projects for the payments of right-of-way, similarly under the nationwide/central office. Let me explain, Mr. President. Mr. President, the nationwide central office's payments for right-of-way appropriations are redundant as funds are already allocated regionally. If these funds are essential, they should be allocated to the relevant regions. Hence, the amount deducted from the payment of ROW shall be the source of the proposed budgetary amendments. Bukod sa realignment, isinusulong din ni Lacson ang paglalagay ng bagong special provision upang i-update ang design manuals para sa highways, tulay at flood management projects ng Department of Public Works and Highways. Gate niya, malagang maisama rito ang konsultasyon at makabagong standards upang matugunan ang epekto ng climate change at matiyak ang kalidad ng mga infrastruktura. Hiniling din ng senador na magtakda ang pamahalaan ng 5-year roadmap para sa digital planning, design, construction, maintenance at management ng mga proyekto. Kabilang sa panukala ang pag-integrate ng building information modeling na ginagamit na sa ibang bansa upang mapahusay ang transparency at mabawasan ang pagkakataon para sa katiwalian. The recent events demonstrate that the scale, complexity, and fragmented nature of the infrastructure projects create the opportunity for corruption. It is therefore an opportune time to adopt a technology that will ensure efficiency, transparency, and integrity in our infrastructure projects. Building Information Modeling, or BIM, BIM, has been recognized by various countries as an effective tool in their construction industry and has institutionalized the transformative technology for designing, constructing, and managing public projects. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras yun natin mga kabombo, mayroon na ho tayong 18 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Update ho tayo sa nagpapatuloy pa rin po na paghimay sa atin pong pambansang pondo para sa 2026. Makakausap po natin ang member of the Secretariat ng Roundtable for Inclusive Development, si Ginoong Rainer Sanchez. Magandang araw ho sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines, sir. Si Bombo Genesis at Bombo Ever po ito. Welcome sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News. Magandang araw po. Magandang araw po sa inyo. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines at tayo po'y napapakinggan, napapanood sa ating 32 stations nationwide. Ongoing po ngayon, yun pong period of amendments, ika nga sa may Senado, sa mataas na kapulungan. So far, ano pong observation po ninyo dun sa mga prosesong pinagdaanan po ng 2026 budget mula po doon sa National Expenditure Program ho dati hanggang sa dumaan sa House
at sa version po ng Senado, sir? Opo, maraming salamat po. Una ho sa lahat, no, kami po sa grupo namin na Roundtable for Inclusive Development kasama ng People's Budget Coalition ay nagpapasalamat sa mga volunteers na walang sawa na talagang sinusubukang aralin at busisain yung kasalukuyang budget. No? At nagpapasalamat din ho kami na may mga naging partners ho tayo, particularly sa Senado, kasama si Senator Win Gatchalian na talagang nakinig sa mga suggestion natin at mga nire-raise nating red flag. Kung ako ho bilang avid fan ng basketball, gagamitin ko pong illustration na parang malapit na ho tayo sa last 2 minutes, kumbaga, ng 2026 budget, pero marami pa kung kailangang itulak. May mga naging gains at may mga naipanalo na ho tayo paunti-unti. Napakinggan na rin ho tayo sa ilang mga bagay. Ngunit sinusubukan pa rin ho nating itulak yung mga tingin namin na kailangan pang itulak. No? So yung ating grupo ay sumusulat at naglalabas din ng mga statement patungkol dun sa mga ilang bagay na fina-flag pa rin natin. No? Meron pa rin halos mahigit kumulang 110 billion na kailangan silipin at kailangan tignan. Pagdating sa parang tinitignan namin ay parang pork barrel in nature pa din yung allocation ng budget, no. At habang papalapit sa BICAM ay talaga din hong sinusubukan natin na itulak pa rin yung mga transparency measure na tingin namin ay kailangan. Lately na interview natin si Congressman Leviste, sir, and then nababanggit po niya yung tungkol dito sa mga allocation, yung allocables, yung tinatawag na pre-ordered na mga proyekto. Doon sa allocable, ang fina-flag ho niya dito ay parang nangyari pa rin yung mga nangyayari ho dati na pork barrel nitong mga kongresista dahil hindi kasi inilalabas yung sinasabing computation kung paano na ilalaan yung mga budget sa bawat district na hawak ng mga kongresista. Anong take ninyo dito, sir? Opo, nakabase din ho kami sa report na inilathala ng PCIJ at mukhang lumalabas nga ho, no, sa mga nakaraang taon ay nagkaroon ng ganong sistema at kultura na tinatawag na allocable. I-note lang ho natin, no, at napakahalaga nito na laging binubusina ni Mr. Ken Abante na convener ng People's Budget Coalition na meron naman ho talagang public finance management definition ng allocable. Sa simple terms po, ito yung pag pinagsama mo yung mga sweldo na pambayad mo sa personnel, kasama ng utang na obligasyon ng bansa, yung matitira ho doon, yun yung allocable for the government programs, no? So ang lagi niyang illustration, kung 100 pesos ang budget, we have more or less 38 pesos or 38% ang allocable. However, ang naging observation po base doon sa PCIJ report, nagkaroon ng certain formula na for DPWH in particular, na only this particular USEC ang nakakaintindi talaga, no? At lumalabas, hindi balanse. At gusto ho sana natin na kung magkakaroon man ng ganong allocation, talagang nature-based at science-based yung allocation, particularly for this road project. At pangalawa ho, tinututulan natin ang anumang semblance of pork dahil may decision na ho ang Supreme Court dyan. Nakakalungkot na parang nakahanap ng paraan para magawa pa rin ito. Nirerespeto ho natin yung kapangyarihan ng lehislatura na kabahagi talaga sila ng budget process. Meron hong kapangyarihan na nakaatas para sa kanila. Pero this is a whole check and balance ho kasi. Hindi ho pwedeng involve sila sa pre-enactment, involve sila sa post-enactment, involve sila sa bawat steps of the process. No? Talagang kailangan may check and balance. Ang base ho dun sa obserbasyon ng PCIJ, pati sa level ng NEP, no, or National Expenditures Program, o ang tinaguri ang President's Budget, meaning ito ho yung ipinopropose ng whole executive branch at ito ho yung dadaan ng legislative process. Doon lamang sa pagpe-prepare ng NEP mismo, nagkakaroon na ng parang allocable yung mga districts. At base nga ho doon sa listahan, medyo parang may palakasan na nangyari. You were referring to Yusek Cabral dito, sir. Sabi nyo kanina siya lang nakakaintindi kasi lumalabas Kasi doon sa PCIJ report, parang ang observation siya lang nga po ang nakakaintindi ng formula na yon, no? Oo.
Ang malungkot ho dito kasi nagkapalitan na or napalitan na po yung kalihim ng Department of Public Works and Highways, ano? And then lumalabas doon sa huling pagdinig po ng Senado na parang hindi rin po naiintindihan yata na mismong kalihim ng Public Works and Highways Department yung ginagamit ho dito na tawag dito na paraan ng pang-compute dito sa allocable. Opo, yun nga po ang nabasa ko din doon sa PCAJ report na sa isang hearing ho yata, parang sinabi rin ni Sec Vince, no, na siya rin mismo, parang naguguluhan siya. Pero ang maganda ho, pinangako niya na sa mga susunod na budget, mas magiging maayos at tama na ang proseso. Although, realistically speaking, kumbaga sa basketball, pinasok ho natin si Sec Vince third quarter na, after halftime na. So meaning, nakapaloob na sa sistema at proseso at nasimulan na yung 2026 budget nung pumasok po siya, no? There is only so much he can do. I believe he's doing his best. We are trying our best to also closely coordinate with him to flag certain things na tingin namin kailangan pang silipin at busisain. Tingin namin may panahon pa, may oras pa, masyadong crunch time na, malapit-lapit na tayo sa deadline na hinahabol, pero tingin namin kaya pang resolbahan yung mga kayang resolbahan. Alright. Meron din pong mga statement po dati si Congressman Liviste po ng Batangas kung saan meron daw pong listahan o database yung mga proponent sa 2025 at 2026 budget na insertion. May nasilip din po ba kayo na ganito po? Ano pong take nyo po dito? May ganong hints po, no, dun sa mga reports na nakikita natin, although we do not have the evidence. We're not insiders of the budget process po, no. So unfortunately we cannot confirm that such list exists. However, what we're trying to do is to flag things after deep analysis and be able to really point evidences po, no. So meaning marami ho tayong volunteers na talagang nagpapagod at nagsusunog ng kilay para ma-analyze yung mga discrepancies at mga kailangang i-flag sa budget at unti-unti ho natin itong nadi-discover, no. But yun, again po, we are not in a position to confirm that such list exists because we have not seen it ourselves. All right. Do you have like a timeline po ba probably na masasabi po para mapanagot if ever po yung possible na proponent nito pong mga budget insertions dito sa kasalukuyan po natin na 2025 budget including na rin itong 2026 budget? Apo. In terms of the timeline, ma'am, unfortunately wala ho kami sa kapasidad na magbigay nun. Ngunit ang tinutulak ho natin, no, ay maipasa ang batas that really empowers the Independent People's Commission. It will create a commission that will have more power to investigate and even prosecute yung mga tingin namin ay involved dito sa scandal na to. At hindi lamang ho ito secluded sa 2025 budget, no. Naniniwala ho kami na kailangan nating habaan yung ating scope of investigation. Hindi nga lamang po under the Marcos administration, even with the previous administration, kailangan hong makita natin yung mga pattern. Kailangan hong makita natin saan ba ito nagsimula. At again, mapanagot yung mga kailangang managot. So, ang urgent po para sa amin, magkaroon ng Independent People's Commission. Nang sa ganun, merong ahensya na talagang tututok dito, no? Although, we also are accepting the reality ho, no, na dito ho sa proseso na to, kalakip ng proseso ng ating demokrasya ay kailangan natin ng mahabang pasensya para talagang maitama lahat ng ito. Nagmamadali kami na tingin namin kailangan magawa yung urgently kailangan magawa, ngunit tinatanggap din namin na this is a long process for us to solve. We're not saying that as an excuse or we're not giving an excuse to those who are in charge. But we want to give them the affirmation that as civil society, kabahagi at parte ho kami dito. Hindi kami titigil dito lamang sa current budget process. Ngunit tuloy-tuloy kami mag-monitor. Yung mga volunteers natin tuloy-tuloy mag-a-analyze at ang gusto ho nating marating ay talagang magkaroon ng hustisya. May makukulong, may mananagot at maitatama yung mga kamalian sa sistema. Dagdag ko lamang po siguro dun sa paglalaan po ng allocable sa bawat district representative. Lumalabas po na may algorithm daw po na sinusunod yung Department of Public Works and Highways pero hindi pa ito isinasa publiko. Ano po yung take niyo po dito?
At tingin ko kasama yon sa kapangyarihan na pwedeng maibigay sa Independent People's Commission, no? Yung be able to subpoena these documents and be transparent with them, no? Let the people partake. That is the gift of our democracy. It's a participatory democracy. It's not just the government's sole duty to do all of this investigative work, no? Let the CSOs participate. They have been trying their best to participate and have a voice po, no? So kung meron man, tingin namin mailalabas talaga natin to kung merong ahensya o komisyon na may kapangyarihang mag-imbestiga, magsiwalat at maglabas nitong mga to so that it can be transparent. Okay. Maraming salamat. Thank you for joining us. Balikan ko lamang siguro, panghuli na lang ho ito. Sabi nga ninyo kanina, crunch time na tayo. 2 huling minuto na lamang sa fourth quarter sana sa basketball kung tutusin. Pero mahahabol pa po ba natin itong mga red flags na ito? Lalo at lumalabas na may mga non-allocable, yung mga isiningit na pondo na hindi nadadaan pa sana o hindi nadadaan pa doon sa congressional hearing, at meron ding mga pre-ordered na proyekto ho pala, ito yung mga lumalabas based doon sa nauna naming interview din kay Congressman Leviste. Mahahabol pa ba itong mga red flags na to at iba pang mga red flags na nakapaloob sa 2026 budget? Yes sir, naniniwala ho kami na bagamat maikli yung panahon, maihahabol pa natin to. Sinusubukan ho natin. We're actively trying our best to communicate with the people that are in charge and that are part of it. Medyo nakakabahala yung mga pattern ho na nakikita natin, no? Kaya sa tamang panahon, naniniwala ko ilalabas ng People's Budget Coalition ang kanilang mga absolute findings, so that after thorough analysis. Again, we don't wanna do this recklessly, pero as we enter the BICAM, napakahalaga ho ng BICAM, no? Tingin namin this is a make or break for us when we enter the BICAM, because this is where a lot of things can happen, and unfortunately in the past years hindi ho transparent ang BICAM. Kaya sa darating na BICAM, ang tinutulak ho natin ay maging transparent sila, no? Our push is that amendment should only happen during open session. Number 1, no? Hindi sa bulungan, hindi sa private backdoor meetings, pero let it be public, let it be transparent. Allow civil society to observe and go on not just live streaming but fully documenting it po, no? Ipakita natin ano yung mga nagbago kasi kailangan mag-reconcile ng dalawang houses. Hindi natin mapipigilan yung potential ng mga maging amendments, pero let them document it and let the people participate and observe and also monitor the changes that has happened, no? So sa kasalukuyan, as the minute goes by, we're constantly coordinating with the people who are in charge. At ang tinutulak ho natin, part of it also is a very open and transparent BICAM process. Okay. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News. Ginoong Rainer Sanchez, sir. Ingat po kayo. Maraming salamat po. Ang isa po sa mga kinatawan po ng People's Budget Coalition, mga kaumbos, si Ginoong Rainer Sanchez, kaugnay pa rin po sa 2026 budget. Isunod natin kagad ang mga balita mula po dyan sa may Independent Commission for Infrastructure. Meron pong isang kongresista muli na humarap po sa komisyon, umiling ng executive session at pinagbigyan ng naturang komisyon. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, pinagbigyan ng Independent Commission for Infrastructure ang hiling ni Pasig City Law District Representative Roman Romulo na isagawa sa executive session ng kanyang pagharap sa pagdinig ngayong araw. Ayon kay Attorney Erica Megrino, legal counsel ni Representative Romulo, maaaring magdulot kasi ng panganib sa buhay at reputasyon ng kongresista ang mga ilalabas na mga impormasyon. Iginiit niyang posibleng maabuso ang live stream ng pagdinig at magamit ito upang siraan si Romulo sa internet. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang legal counsel na Representative Romulo, Attorney Erica Megrino. We would like to request for an executive session for today on the ground that the disclosure of the information that will be provided by the good congressman at this point would potentially put the life and safety of an individual, particularly the good congressman's life and safety, in danger, Your Honors. Considering the nature of today's session and inquiry, the live stream of these proceedings, Your Honors, could be misused by members of the public to malign the reputation of the good congressman.
Ipinaliwanag din ni Romulo na naniniwala siya at ang mga miyembro ng Kamara na ang komisyon ang tamang forum para talakayin ang issue ng manumaliang flood control projects. Dagdag pa niya, nais din niyang linisin ang kanyang pangalan matapos masama sa Immigration Lookout Bulletin o Order o ILBO na anay nakasira sa kanyang reputasyon sa publiko. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni Representative Ramon Romulo ng Pasig City. Here kayo and Yes. you request for an executive session. Where's the transparency there? Sa totoo po, no, ang example ko nga dyan talaga is the ILBO. Okay. Pagka nung nag-issue ng ILBO, which is a mere notice, tingnan nyo po sa ibang social media, ang pinapalabas po na may kasalanan na kami, banned na kami. And that is, alam mo yun, you cannot, sometimes ang hirap ma-correct. Pagka yung reputation mong ganong may sinabi na banned ka from that is really the I guess the consequence of technology. Kasunod niyang humarap sa komisyon si Bulacan 1st District Representative Danilo Domingo na umiling din ng executive session. Ayon sa kanyang legal counsel na si Attorney Alex Lopez, ang distrito kasi ni Domingo ang sentro ng kontrobersya, kaya't posible manong magkaroon ng masamang imprensyon ng publiko laban sa mambabatas. Dagdag pa ni Lopez, nais nilang maiwasan na maapektuhan ng mga nagpapatuloy na investigasyon at kasong may kinalaman sa flood control projects. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ng legal counsel ni Representative Domingo, Attorney Alex Lopez. We are requesting for an executive session for the following reasons. First, Your Honors, as we all know, Bulacan is at the epicenter of this flood control controversy. In this regard, Congressman Domingo has already been maligned, has received significant backlash, despite the fact that there was no credible or any categorical state allegation. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang pagdinig ni Representative Domingo. Sina Romulo at Domingo ay kapwa binanggit ng mag-asawang Pacifico at Sara Diskaya bilang umano'y tumanggap ng kickbacks para sa flood control projects. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Meron na ho tayong 23 minutes na lamang bago sumapit ang launa ng hapon. Lumalabas na mayroon pong kabuang 335 na security personnel ang tanggapan ni Vice President Sara Duterte na mula sa gobyerno na naka-payroll pa rin sa kabila po yan ng naunang mga pahayag na mag-avail ng private services para sa kanyang seguridad. Ilan sa mga ito ay kasama ni VP Sara sa kanyang mga biyahe sa ibang bansa base sa ulat ng Commission on Audit sa spending ng Vice President or Office of the Vice President noong 2024. Subalit, inihayag din ng Commission on Audit na mas mababa ang security detail ng Vice Presidente noong 2024 kung ikukumpara sa 433 personnel na bumubuo sa Vice Presidential Security and Protection Group noong simula ng kanyang termino noong 2022. Maliban sa payroll para sa kanyang security personnel, gumastos din ang Office of the Vice President ng 5.20 million pesos bilang donasyon ng mga motorsiklo sa Vice President Security and Protection Group. Gayon din, ayon sa Commission on Audit, nag-donate ang Office of the Vice President nitong mga sasakyan sa dalawang eskwelahan sa elementarya. Subalit na-discover kinalaunan na hindi nagagamit ang mga ito. Una nang pinuna ng naturang komisyon sa annual report nito ang 3.4 million pesos na ginastos ng Office of the Vice President para sa livelihood program nito na Magnegosyo Tayo Day. Particular na pinuna ng state auditors ang hindi masusing pag-aaral sa feasibility o economic viability ng kanilang panukalang proyekto. Itong Lunes, lumipad patungong The Hague, Netherlands si VP Sara para tignan ang kalagayan ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na naibasura ng kanyang apelang interim release noong Nobyembre 28. Samantala, nasa Pilipinas pa rin po ang authorized representative ng ipinasarang Philippine Offshore Gaming Operator Hub na Lucky South 99 sa Porac at Pugante na si Cassandra Leong. Ayon po yan sa Palasyo, Malacanang. Ito ay taliwas sa mga napaulat na huli po siyang namataan sa bansang Japan. Ayon kay Communications Undersecretary Claire Castro, isa si Ong sa mga nakulong dahil sa umano'y pagkakasangkot niya sa illegal gambling operations na naturang Pogo Hub. Subalit pinalaya siya mula sa detention ng Senado sa kasagsagan ng transition ng 19th at 20th Congress. Kaugnay nito, nananawagan ng palace official sa mga Pilipino na ipagbigay alam sa law enforcement agency sakaling makita si Ong. Kasalukuyang may patong sa ulo si Ong na 1 milyong piso mula sa Department
Department of Justice para sa pagbibigay po yan ng impormasyon sa makakapagturo sa kanyang kinaroroonan. Nauna na rin ipinagutos ng Pasig City Regional Trial Court Branch 157 ang kanselasyon ng pasaporte ni Ko at kanyang kapwa akusado na si dating presidential spokesman Attorney Harry Roque at iba pa na dinadawit nga po sa illegal operation ng Pogo Hub na Lucky South 99. Dako tayo sa mga balita dyan sa may Palasyo Malacanang. Si Pangulong Marcos pinuri ang 10 nangungunang barangay sa ilalim po ng 2025 Galing Puok Awards, habang ang Committee on Constitutional Amendments inalakay din ang mga panukalang pag-amyenda sa 1987 Constitution. May update po dyan si Bumbuana Li Soberano. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 2025 Galing Puok Awards kung saan kinilala ang 10 natatanging barangay programs mula sa 132 application sa buong bansa. Binigyan din ng Pangulo na sa barangay nagsisimula ang serbisyong tunay na nararamdaman ng taong bayan at kahit limitado ang pondo, posible ang mahusay at tapat na pamamahala. Pinuri ng Pangulo ang mga proyektong hindi man naisip sa national government, ngunit malikhaing ipatupad sa mga barangay at hinikayat na gawing modelo ang mga ito upang mapalakas ang partisipasyon, transparency at epektibong serbisyo publiko sa buong bansa. Nagpasalamat din si Presidente sa Galing Puok Foundation sa higit 3 dekadang pagtataguyod ng mabuting pamamahala at binati ang lahat ng awardees sa kanilang serbisyong may malasakit. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. National government, nagsisimula ito sa pangunahing unit ng pamahalaan, ang barangay. Dahil kapag malinaw ang proseso ng pamahalaan, lumalakas ang tiwala ng ating mga kababayan. Kung may pananagutan, tumataas ang respeto ng mamamayan. At tuwing inuuna natin ang kapakanan ng taong bayan, sumusunod ang pag-unlad ng ating inang bayan. Ito ang kulturang nais nating ipalaganap sa pamahalaan. Ganito ang serbisyo publika na dapat ramdam ng pamayanan, tapat, bukas at may direksyon. Let us strive to continue to replicate the success of these barangay initiatives on a national scale. Learning what works and Samantala, nagsagawa ng pagdinig ngayong araw ang Committee on Constitutional Amendments na pinangunahan ni Representative Rufus Rodriguez ng Cagayan de Oro City. Tinalakay sa pagdinig ang iba't ibang panukalang may layuning baguhin o amyendahan ng ilang probisyon ng 1987 Philippine Constitution. Ayon sa panukala, ang layunin nito ay bigyang pagkakataon ang mga mas nakakabatang mga henerasyon na makalahok sa pambansang pamumuno. Sa tinalakay din ng komite ang privilege speech na binigay sa plenaryo noong August 11, 2025 ni Deputy Speaker Ronaldo Puno, kung saan binigyan din ito ang pangangailangang itama at repasuhin ang ilang probisyon ng 1987 Constitution upang mas maging angkop ito sa kasalukuyang panahon. Kabilang din sa mga isinailalim sa pagdinig ang ilang House bills na tumutulak sa pagbuo sa isang Constitutional Convention. Tinalakay din ang House Resolution 460 ni Deputy Speaker Puno na nananawagang magsagawa ng Constitutional Convention para sa pag-amyenda ng 1987 Constitution. Sa kabuuan, naging masigla at malalim ang deliberasyon ng komite, tanda ng patuloy na pagtalakay ng Kongreso sa posibilidad na malawakang pagbabago sa saligang batas. Pakinggan naman natin ang naging sponsor speech ni Representative Marivic Copilar, ang sponsor ng Resolution of both Houses number 3. Resolution of both Houses number 3, proposing amendments to the restrictive economic provisions of the 1987 Constitution, particularly Article 12, 14, and 16. This measure introduces the phrase "unless otherwise provided by law" into key economic section of our Constitution, granting Congress the flexibility to adjust the foreign participation rules to regular legislations, instead of being permanently constrained by constitutional texts written 38 years ago. Mr. Chair, the Constitution has always contemplated change. It provides mechanism for amendments precisely on our nation. Ang payag ni Representative Marivic Copilar.
Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 6 na miyembro ng PNP Criminal Investigation and Detection Group isinailalim sa restrictive custody matapos na paghati-hatian ng mahigit 13 million pesos na halaga ng pera na nasabat sa isang operasyon dyan sa Bataan. Kaugnay niyan, may report si Bombo Bea Piniza. Iniimbestigahan na sa ngayon ng Philippine National Police ang 6 na pulis matapos magnakaw at palitan ng budol money ang halos 13 milyong halaga ng pera na bahagi ng nasabat na halaga sa isang operasyon sa Bataan noong 2024 na gagamitin naman sana bilang ebidensya sa isang kaso. Sa 10 balitaan, inihayag ni Department of Interior ang Local Government Secretary Juanito Victor John Vic Remulla na napag-alaman ng mga krimen na ginawa ng 6 na pulis matapos nabuksan at i-turn over sa korte ang naturang pera kung saan lumalabas mula sa 141 milyon, tanging 128 milyon na lamang ang natira sa loob ng kahon. Of the total 141 million pesos seized by the operatives on the Pogo raid, it was held in custody by several police officers, and when the court ruled that the search was illegal, the monies were returned to the owners. Upon opening of the evidence, out of 141 million, only 128 million was left. What was left in the other box was budol money, fake money. Dahil dito, kinumpirma ni Acting Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na isinailalim na sa restrictive custody ang 6 na miyembro ng Criminal Investigation and Detection Group na siyang naka-assign pa rin sa ngayon sa naturang himpilan. Kinilala naman ang 6 bilang sina Patrolman Rolman Andaya, ang seizing officer sa kaso, Police Executive Master Sergeant Eric Castro, Police Staff Master Sergeant Michael Camillo na pawang mga investigador, Patrolman Kenji Francisco na siya namang evidence custodian, at 2 pang iba na kinilala naman bilang sina Patrolman Jesus Fulgencio at Patrolman Remark Solas. Naharap naman ang mga ito sa mga kasong administratibo, gaya ng grave misconduct, serious dishonesty, conduct prejudicial to the best interest of service, at negligence o paglabag sa evidence handling protocols ng pambansang pulisya. 6 are under restrictive custody na naka-assign pa rin sa CIDG who are part of this isang crime na naganap. What's so important is they are seizing officer, and then these items were offered as evidence in court. Samantala, para naman kay National Police Commission, Commissioner, Vice Chairperson, and Executive Officer Atty. Rafael Vicente Calinisan, hindi ito makakaapekto sa moralidad ng mga pulis at tiniyak na sa pamamagitan ng kanilang pagsugpo sa mga scalawags sa serbisyo, mas tataas pa ang moralidad ng pulisya. Pagtitiyak niya sa Golden Age ng NAPOLCOM at ng Philippine National Police kung saan magkatuwang ang parehong organisasyon, mas paigtingin pa nila ang kanilang laban para tanggalin sa serbisyo ang mga pulis na gumagawa ng pang-aabuso sa kanilang uniforme at bilang tagapagtaguyod ng batas. Hindi naman siguro pambaba ng moral ang panguhuli ng tiwaling pulis. In fact, dapat tumaas ang moral ng ating kapulisan. Kasi we're weeding out the scalawags in the police service. The PNP is doing its share, the NAPOLCOM is doing its share. Kung hinahayaan natin na pakalat-kalat yung mga abusado at scalawag, yun, magkakaproblema tayo sa moral and welfare ng policeman. Pero dito, klarong-klaro, nagtutulong-tulong ang PNP, nagtutulong-tulong ang NAPOLCOM para tanggalin sa servisyo ang mga to. They don't deserve to wear the badge, the uniform, and the gun. We will go after all scalawags in uniform. So the PNP and the NAPOLCOM are one. Ito na siguro ang golden age ng relasyon ng PNP at ng NAPOLCOM na kung saan hindi nagbabangayan ng PNP at NAPOLCOM sa tulong ng PNP leadership at ng NAPOLCOM leadership. Tutugisin natin ng mga tiwaling pulis at uubusin natin silang lahat. Samantala, ayon naman kay Criminal Investigation and Detection Group Director Police Major General Robert Morico, nagpapatuloy pa ang investigasyon hinggil sa insidente upang alamin kung saan napunta ang pera at ano ang kanilang rason para gawin ang naturang krimen. Mula dito sa Camp Crame sa Quezon City para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Piniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mahigit 1,500 police personnel i-deploy sa Boracay para sa 4 na araw na aktibidad ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Senior Economic Officials Meeting sa susunod na linggo. Kaugnay niyan, may nagkalapang report ang Bombo Radio Iloilo.
Mahigit 1,500 pulis ang nakatakdang i-deploy ng Police Regional Office 6 para sa 4 na araw na aktibidad ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Senior Economic Officials Meeting sa Boracay Island, Malay Aklan. Magsisimula ang aktibidad mula Disyembre 10 hanggang Disyembre 13 kung saan inaasahang dadalong humigit kumulang 200 delegado mula sa iba't ibang bansa. Ayon kay Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Josefino Ligan, magsisimula ang deployment ng mga pulis sa Disyembre 7 upang matiyak ang kahandaan ng lahat ng kapulisan sa rehiyon sa pagpapatupad ng seguridad sa naturang aktibidad. Anya walang pagbabago sa mga entry at exit points at wala ring lugar na i-restrict para sa mga turista o residente sa Boracay. Dagdag pa nito, ang Philippine Coast Guard at PNP Maritime Group ay magsasagawa ng regular na pagpapatrolya sa coastal at shoreline areas ng isla. For the 4-day period ASEAN meeting, the security coverage has been in place. We'll start deploying on December 7. We'll be setting up our multi-agency coordinating center in the area. Si Police Brigadier General Josefino Ligan. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Mula sa may bahagi ng Visayas, dako tayo dyan sa may Northern Luzon, ang bumagsak na Makilo Steel Bridge sa probinsya ng Kalinga, nilagyan ng pansamantalang tulay na kawayan para huyan sa mga turista at mga residente. May update po dyan ng Bombo Radio Kawayan. Ginawa na ng alternatibong footbridge na gawa sa kawayan ang nasirang Makilo Bridge sa bahagi ng Tinglayan, Kalinga. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Attorney Mark Dave Bangaz, ang Municipal Administrator ng Tinglayan, na sinabi niyang bumigay ang Maliko Steel Bridge na nagdurugtong sa Kalinga at Mountain Province dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan nitong mga nagdaang araw. Ang Makilo Bridge na may katandaan na rin ay nagsisilbing pangunahing daanan sa lugar, lalo na para sa mga tumatawid mula Kalinga patungong Mountain Province. Dahil sa pagkasira ng tulay ay 2 barangay ang na-isolate, partikular ang barangay Buskalan at Bugnaya. Anya upang kahit papaano ay makadaan o makatawid pa rin ang publiko, ay gumawa sila ng alternatibong ruta sa ilalim ng nasirang steel bridge paakyat sa kabilang bahagi ng kalsada. Ang mga turistang magtutungo roon ay maaring bumaba sa creek at sumakay sa mga PUV na nasa kabilang bahagi ng tulay. Ipinag-utos na rin ng pamahalang bayan ng Tinglayan ang pagbaklas sa nasirang tulay at ang pagtatayo ng panibago. Unpassable po to all types of vehicle kung magbabiyahe sila, lalo na yung mga kababayan natin sa Tinglayan, transfer po talaga or hanggang Makilo Bridge lang talaga ang sasakyan. Pag via Tabuk po sila, going here in Tinglayan, Buskalan Tinglayan, maglalakad sila, transfer doon po sa Makilo Bridge. Meron naman pong naghihintay doon. Pwede silang makiusap sa tourist organizers ng Buskalan na sunduin po sila ng mga motorist ng Buskalan doon sa may nasirang tulay. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Isa naman pong student journalist na pabilang sa mga finalists ng The Next Bombo Idol. Kaugnayan may report ang Bombo Radio Rojas. Tiwala ang isang student journalist sa kanyang kakayahang makipagsabayan sa mas matinding kompetisyon habang papalapit ang The Next Bombo Idol and Extemporaneous Speaking Contest sa pangunguna ng Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay John Carlo Tarosa ng Lawaan Integrated School sa Rojas City, sinabi nito na malaking puhunan ang kanyang kasanayan sa pagsusulat upang maging malinaw at buo ang mga ideyang kanyang ilalatag batay sa temang ibibigay sa kanya. Dagdag pa niya, ang malawak niyang karanasan sa komunikasyon ay magbibigay sa kanya ng advantage upang makamit ang titulong The Next Bombo Idol. Gaganapin ang final competition sa December 6, 2025 sa SM City Rojas, Arnaldo Boulevard, Barangay Baybay, Rojas City. I do believe that I have an advantage. I've been in Regional Festival of Talents and placed a 4th out of 20 plus division. I do believe when our voice and leadership mates, it becomes indestructible, no? I will use my voice
to take action. My voice will be my guide in my action, which is I will work with Bombo Radyo Philippines. And with that, I do believe that they can improve me. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang probinsya ng Cebu nakapagtala naman ng mahigit sa 170 kaso ng mga leptospirosis. 7 po ang nasawi nitong buwan ng Nobyembre. May update po dyan ng Bombo Radio Cebu. Tinatayang nasa 175 na cases na ang leptospirosis na inatala sa 16 na mga ospital na nasa ilalim ng pamahalaang panglalawigan ng Cebu. Ito ang ibinunyag ni Dr. Mary Ann Josephine Arsenal, ang hepe ng Cebu Integrated Provincial Health Office. Gayunman, nilinaw niya na hindi pa ito ang kabuuang bilang ng mga kaso sa buong probinsya dahil hindi pa ito kasama ang datos mula sa iba't ibang pribadong ospital. Ayon kang Dr. Arsenal, sumasailalim pa sa confirmatory test ng Research Institute for Tropical Medicine o RITM ang lahat ng mga specimen bago tuluyang formal na idineklarang kumpirmadong kaso. Mas nakakabahala pa dahil noong Nobyembre lamang ay tinatayang nasa 7 ang nasawi dahil sa kaso ng leptospirosis sa mga ospital na pinangangasiwaan ng probinsya. Dahil dito, mariing nanawagan ang Integrated Provincial Health Office sa publiko na agad magpatingin sa ospital kapag nakakaranas ng lagnat, trangkaso, pananakit ng katawan at iba pang sintomas na maaring indikasyon ng leptospirosis. Increasing ang cases sa leptospirosis. Sa 10 months, January to October, November 1 to 20, 117 ka-cases suspected with 7 deaths, especially sa Northeast. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, ako si Bombo Ken Apor ng Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa ng ating mga provincial station gamit yung kanilang sariling social media pages. Sa Visayas area, sa mga kababayan po natin dyan sa may Western Visayas, sa probinsya po ng Iloilo at mga katabing probinsya, nariyan pong Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo. Sa Negros area, nariyan ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Para ho sa mga taga-riyan sa may probinsya ng Cebu at mga katabing probinsya, nariyan ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Ganun din po sa Rojas area, nariyan po ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Para ho sa mga taga-riyan sa may probinsya ng Aklan at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Calibo. At para dyan sa may Leyte Province, ay nariyan po ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo Kasar Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy.
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga Kabomba Nation, sa atin pong Christmas countdown, 22 days na lamang po, bagong araw ng Pasko. Christmas we share the love. Yan na po ang kalipunan ng ating mga balita para sa Bombo Network News Noontime Edition ng back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sininga launa. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa 2.3 UFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted source of news and information ng Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Disyembre 3, tuig 2025. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 22 días na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon, ini mo lang ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalakuan, kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Pagpahamtang sa mga personnel sa City Treasurer's Office sa tiyon sa holiday season, ginaduso sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office para sa pagbayad sa mga pagaklampahan or maklampingan ng ilan sa mga salakyan. Sa dugang pang mga balita, construction sa Iloilo City Sports Center sa Halandoni Memorial National High School wala pa matapos sa pisar nga umpisahan ini sa tuig 2021. Sa iban pa nga mga balita, kaga-impormasyon, 3.4 ka tonelada sa basura nagsupot sa Haro River, sakop sa Barangay Kubay sa distrito sa Haro. Clean-up drive, ginpanigayin sa Barangay Kaupon ang City Enro, kaga General Services Office. Sangguniang panlalawigan, Iloilo, liwat nga magapadala sang sulat sa mga district engineers agod nga mapadali ang pagpasa sa mga nagakaigo nga dokumento sa mga flood control projects. Kumadumduman nyo pa sa nagligad sining Domingo sa ginpatigayon sining trillion na pesos sa March. Tanan-tanan sinigin na panawagan kagin na tukso sa KKK, kahublagan kontra korupsyon tubla. Anyway, istoryanta nagkaroon sa aton man siniparin nga pagpangalagan. Samtang mga police personnel hindi pagtugutan nga mag-file sang leave. Subo nga bulan sa Disyembre, suno pa sa Police Regional Offices. Kag kumustahon tama naton sini nga mga kasimanwa. Paano sila magsaulog sa Paskwa sa Norway sa aton sini nga Christmas around the world. Muna madalkuwar mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Uto. Sang Nobyembre 30, gagin patigayon siniyang nationwide nga trillion na pesos sa March. Sabahin karon sang syudad sang Iloilo, panindugan ang mga Ilonggo. Nagpanawagan sa transparency, accountability, kag subugman na good governance. Sa sining tatlo ka mga tinaga nagakadapat nga idiga kag ipamalo sa pumuluyo kung ano ng estado sa mga ongoing projects, partikularmente ang mga wala pa iya matapos nga mga proyekto nga sa karon ginaputos sang nga kontrobersiya, pagpangduha-duha.
kung ano mga ginatumod nga mga proyekto hindi lamang kay sa syudad sa Iloilo niya kundi lakip banwa sa probinsya man sang Iloilo. Ari bala ang kabahin sang panawagan man ni Dr. Cynthia Cabangal ng sang gipaligayon sining trillion peso march sa tinalikdan nga Nobyembre 30. Pilipinas. Ang GAA naghambal ang Iloilo City District Engineering Office may appropriation nga 645 million para sa infrastructure diri sa syudad. Ang ginapamangkot subong, ang status sa mga proyekto sa Barangay Concepcion City proper, sa Santa Filomena, sa Mandurriao Market, sa multipurpose building sa Santa Esperanza, Balansang, Katilimban, sa sports complex sa Halandoni Memorial School. Ano na ang status nini? Idugang man dire ang flood control project along Buntatala Creek na ginatudlo nga amo ang kausa na nagasigi binaha sa Balantang, sa Lanit, kag sa Tagbak. Sa syudad naman, ang KKK nagahulat na gihapon sa mga dokumento parte sa waiting shed sa Katilingban nga halin ang presyo sa 798,000 nahimo na lang na 586,000. Nagnubo sang 26.5%. Ang roofing sa overpass nagnubo man from 4.1 million to 2.8 million bangod man sa variation order. May variation orders. Poor planning, bantayan ta kung matapos yun ang roofing bangod sa 11 December, dapat tapos na ang roofing. Ang pagkain sa presyo, matawag natin yung 4 days, pero big steps para sa mga pumululot. Ano naman ang sitwasyon sa probinsya? Nag-request ang Iloilo SP sa dokumento parte sa flood control project. Sakay, District Engineer, District Director Fruto. Kinisa-isa ko ang contents ng report. Nakita ko may mga duplications ng entries. So, gindala sa analysis. Kung disregard mo ang duplication sa cross matching sa kay Fruto, nagahambal niya. Ang first district may ghost project na valor 116 million. Ang bilog na probinsya. There you have it sa aton sinima kabombo, no? Kabahin sang statement ni Dr. Cynthia Cabangal sang kinalikdan sininga Nobyembre 30. Bangod sini na mensionar pila ka mga ongoing projects sa bahin sang syudad sang Iloilo kag aton ining again isa-isa, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Ti kumadumduman nyo pa last 2021 naging panigayon sining groundbreaking sa Iloilo City Sports Center dira sa may Halandoni Memorial National High School. Kumustahon ta kung ano na ang nahuman dito no nang plastada after 4 years. No, sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Standby sa aton sini karon niya nga mga kauturan sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sini nga pagpangalagad diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa bahin naman sa probinsya sa Iloilo, tiyan mo to may mga nakita man nga diferensya, may mga ginapayag siniyang nga mga ghost projects, may mga duplication, so on and so forth. Last time nagpangayo ang sangguniang panlalawigan sang sulat or mga dokumento from sa nagkalilain sining district engineers. Agud nga mapadali ning pagpasa sa nagakigo nga dokumento sa mga flood control projects nga ginapangayo sadto iya sang sangguniang panlalawigan. Ti bangod nga do medyo mahina-hina pa liwat naman sila nga magasulato sa aton sini mga kabombo, no? Kung alalampas Bombo Jumar si Bombo Pawanaya parang sibo ang aton sini nga pagdiga karon sa mga impormasyon man. Syudad kag probinsya sa Iloilo kay ti amo ining mga ginpalapot nga nagakadapat sini nga mahatagan sa kigo eksplanasyon. Natuhoy karon sa sining mga proyekto nga questionable. Sa aton sini nga mga kauturan. Kay ti kwarta sa nga pumuluyot pinamalhasan, taxpayers money ginagamit sini nga pundo dire. Hindi niya pwedeng ay baliwalaon talang.
sa aton sini mga kuturan kay ang mga natukiman dito sa iban sini nga lugar binilyon nga kwarta, no? Ang ginaugtom, ang mga ginahaklo, ginakaon. Suma total ginkawat. Sa mga yara sa puder. Check ta si Bombo Pauline Apiliora. Bombo Pauline, sa report, please go ahead. Liwat nga magapadala diri sang sulat ang sangguniang panalawigan ng Iloilo pinagi diri sa Secretariat sa bahin man sang District Engineering Offices na iniya this time Bombocham. Bangod pila na ka nabulanan na nga wala sa gihapon makapadala diri sang nagakaigo nga mga dokumento ang pila ka mga District Engineering Office o kon offices sa bahin man sa probinsya sa Iloilo. Ang kaundan diri no kung balik-balikan lang naton ining resolution number 2025-675 kung sa diin amo ining privilege speech ni board member Mondihara nga nag title niya ini is ang Iloilo Flood Control Project. Kung sa diin sa sining resolution ginaduso nga imbestigaran ining mga flood control project nga nakalista sa sumbong sa Pangulo, and then by this i-request nila ang DPWH Region 6 nga maghatag man diri sa nagakaigo nga mga dokumento nga kaunod sini or unod sini amo ang copies sang kontrata sang proyekto, construction drawing, specific location sang proyekto, proofs of payment and the related disbursement records, documents nga nagapakita diri sang panugod, kag sang completion date sang kada proyekto, kag tanan nga mga necessary documents sa nasambitan man nga patigayunon nga investigasyon. Now nga agi na pangayo ini, it's because agud nga mapatigayon na nga maimbestigaran diri mga flood control project sa probinsya sa Iloilo, kag kung magpadulong ini sila kung sino man to ang mga i-assign diri nila nga mga offices sa mga probinsya sa Iloilo, may ari ini sila sang magaserbing guide Bombocham kung magpatigayon man diri sa investigation. Now kung ini man is ang resolution is halin pa ini sa 18th regular session. Liwat lang ini nga gino-follow up naman sa ika-23 ng regular session Bombocham kahapon nga adlaw nga ipadalaan diri nila liwat sang sulat so nagakadapat nga magahatag na ini sila sang sabat man ang District Engineering Offices. So ang letter is hindi na naka-address mismo sa region or sa regional office kundi sa mga District Engineering Offices na agud nga masiling ati nagakadapat nga i-comply ini nila kag hindi man nila mapabayan bagud isaman ini koordinansa nga ginlayiman no sa agin pasara sa bahin sa 15 sangguni ang panlalawigan, and then at the same time sila palihos man lang sila abing nga mga public officials kag nagakadapat nga sabton diri nila in order sa transparency nga ginatawag diri Bombocham. So nagakadapat based man diri sa mga within 14 to 15 days masabat na ini nila. Kagati siguro sulod diri kay board member June Mondihar ang sponsor diri sang abong man nga resolution is nagahambal niya ngati sabton man inila dapat Bombocham pero ugaling kay basi kuno ginagather pa nila ang mga necessary nga mga information kung mga documents diri Bombocham. So hopefully ngati kung i-follow up na ini sila sabton na ila so far ang ara pa lang diri kuno based diri sa secretariat is ang halin sa District Engineering Office so 1 kag 4 no nga ga-cover diri sa political district 1 kag sa bahin man sang 2 no Bombocham. So tani o kon hopefully nga makasabat naman ini sila kag kumbaga this is the way of for saying sa bahin sa sangguniang palalawigan nga gina-pressure naman ini sila Bombocham nga magsumiter man diri sa mga nagakaigo nga mga dokumento. Pabati bala naton ang nangin interview or aton diri nga interview kay board member June Mondihar. Ang request namon nga mga dokumento sa nalain-laing opisina ng DPWH, tong contract drawing and specification, contract agreement, proof of payments, kag ibang pa dokumento yun pangayo namon sa lain-lain nga district engineering offices ng DPWH kay actually itong privilege speech ko sa October 14 patugin deliver mo. Then ginpalo up na nga mga district engineering offices naka-comply sa among request. So, first engineering district at saka fourth engineering district na naka-comply. So, may mga engineering offices nga wala naka-comply.
padalaan later sang secretariat kag i-follow up sa ila. So hopefully ma-comply sila kay ginapa-emphasize na mo dito nga inang provision para sa 6713 Code of Conduct of Public Officials and Employees na dapat within 14 days o kung 15 days dapat ma-reply sila. O kadugay na wala sila kasubmit, so gina-follow up lang natin sila. We have to consider also damo man itong mga dokumento dapat i-prepare nila mo. Nabutang to sa privilege space ko, parte lang to sa listahan sa sumbong sa Pangulo. Anyway, pag nag-hearing, i-follow up lang naman sila Board Member June Mondihar ang sponsor man diri sang ginpasarang nga resolusyon Bombo Chang. Ano pang ginapadugay sa iban Bombo Pawao? Amo na ang wala ta may balongan, but so far may ari diri sa bahin sa District Engineering 1 and 4 amo ni kuno ang nagkasabat, pero kinanglan kompleto man day ang mga dokumento tong ginpanglawag naton kagina, kopya sang kontrata, construction drawing, specific location kag mga proyekto, proof of payment, related disbursement record, documents sang start kag completion date kag iban pa mga necessary documents. Ti balaan man diri ni Board Member Mondihar bangod isa man ni sa ka engineer Bombo Cham kag amo ni kung ano ang mga kinahanglanon, so amo ni ang kumbaga ginapangayo or gina-comply man diri sa sangguniang palalawigan, pero this is a way for them to pressure man or magahatag man diri sang kumbaga deadline na gid-abi sa bahin sa mga district engineering offices kay ti madugay na ng December naman nagtapos na abi Bombo Cham ang tuig isang October pa ato ang gidapangayo is ang project halin sa July 2022 to March 2025 ini siya Bombo Cham. Ang ari lang ding nakabutang is ang nalista lang sa sumbong sa Pangulo website. All right. Ini si Bombo Baulin, Dipicilio Piliora, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Pauline na Piliora. Basi kung ginaano pa, nahilot-hilot pa na nilang iban sininga dokumento bla. Kay ti ang dokumento ara man lang nada kag before pa man iya matigayon or ma-implementar ang kun ano man sining sa isang proyekto, no? Nakadokumento na inangadaan ti nagalibog kita kung nga nagalibog ang ulo naton kung nga doon na budlayan iyang iban sining district engineer magsumiter sang mga dokumento. 16 minutos na nakaligad sa takna sining launa si Bombo Jomar Villar na balikan tang iya sining linya i-check ko man at this time ang iya sining balita. 2021 gin ground break ang Iloilo City Sports Center, no? Dira sa may Halandoni Memorial National High School. After 4 years, kumusta na ini? Bombo Jomar sa report. Please go ahead. Lauman nga matapos gilayon ang gina-construct sini nga Iloilo City Sports Center sa sulod sang Halandoni Memorial National High School sa distrito sang Lapos sa Bombo Cham, no? Ang nasambit sining proyekto ang gininaugurahan kung matandaan ta 2021 kag meron isa sang budget nga 200 million na pesos, no? So ang paglantaw naton duplo pareho sa sports complex, no? Ang itsura ni pero medyo lapad-lapad din man yang ka Iloilo Sports Complex, no? Nga plastar, no? Kay ang ining nasabit sa karon nga project sa sulod sang Halandoni Memorial National High School, kompleto ni Bombo Cham, no? May ara sang covered court, kung saan may basketball, pwede kada pang basket, pwede sa badminton, pwede sa volleyball, no? Hindi ka ban guro pwede ka himo sa nga mo sina nga mga sports kung kagamay ang space. Kaya at the same time, may ara siya sang track and field oval, no? Sa aton sini nga mga kabombo, kung aton sini karon maobserbaran ang nasambit sa area. Dream niya siya dapit sa may field sa likod ng part, no? Sang eskwelahan, sang nasambit sini karon nga pulutuan. Pero based diri sa latest gani, no, nga pag-check naton kay again padulungan naton ang nasambit sa nga area, pag-assess naton, way pa di mahuman, Bombo Cham, way pa gani sang way pa sang roofing, no, ang court, ang basketball court, pero ito ko na mention naton, kag at the same time ang ila sining oval, way pa man ma-plastar. Although nga kita sa tugdo may ginahimo na sila nga
banas bla, no, himuon nila nga oval, pero ay pa masimento gani, no, based diri sa latest ni naton sa nga pag-assess sa nasambit sa nga area. So kung basihan naton ang project billboard, no, ti para ti sumbalaan ta ko sa dogit baning tapos ang nasambit sa nga proyekto based diri sa nakita naton sa nga project billboard, may ngalan ni gali o kon may project name nga nabutang sa diri karon bumutsam sa area ang construction sang Halandoni multipurpose building phase number 3. Ang contractor amo di ang AD Pendon Construction and Supply Incorporated, kag date na started June 3, 2025. Ang contract completion December 26, 2025, kag contract cost nagadangat sa masobra 96 million pesos, kag ang implementing office amo ni ang Department of Public Works and Highways, Iloilo City District Engineering Office. Bumbutsam, no? So do naglain lang kay phase 3 na siya ang nakita naton sa project billboard. Sa aton sa nga kabombo do nagamay-gamay sa original 200 million. Day basic ang may kung phase 3 na ini siya Bombo Jomar, may phase 1 na ina, may phase 2. Siguro tukibon tapagin kung sa diin ang phase 1 and phase 2 sini. No, pero ang phase 3 nagabalor 96 milyones pesos. 96 million pesos ang binibase rin sa nakita naton sa project billboard na Butsamp, no? So natigayon naton kay nagdatingwa man ta basi makaplop mangkot kita sa project engineer. May istorya kita to pero tidag pangabay nga kung may mga clarification, so ginarifer kita sa opisina sa Iloilo City District Engineering Office, no? Butsamp. Pero may nagdatubang sa ato na, no, nga mga personnel dito sa kontraktor nga ti nag-supervise, no? May mga gina-guide to sila nga mga truck na ginauna karon ginahingaga una ko nanay kuno ang oval, no, ang truck and field Butsamp nga mo nang mauna nga mahuman. So natigayon nato diri mapakingutan ang mismo, no, principal si Ma'am Arlene Joy Alonsaga, ang principal sa Halandoni Memorial National High School. So sa natungdan nag-update, no, nag-update kuno sa iya ang kontraktor kung ano ang development sang ila sining project. Kag suno sa natungdan na mention man bangod nga ti dumating lagi man no, 2021 tapos 2025 pagyapan mo man. Suno kay Ma'am Arlene Joy ang isa kuno sa mga faktor bangod sa bagyo. Kung sa diin ang Bumbutsam bangod sa bagyo? Bangod sa bagyo ang naga-cause ang delay kag at the same time ang linog. Mo to ang mention ni God kay paglinog Disyembre pa nga aplyado kuno sino na naghambal kay Ma'am kay Madam Principal? Sino nagrason sa amo sina? Ang kontraktor? Based na kuno sa update sa kontraktor sa iya. Kay mismo siya nagatinguha man nga makuhaan based ang latest nga development kung ano na ang kung ano nakadasig ang project. Kaya na kuno ang nakuha niyang information bangod sa mo sina nga dalasang natural nga kalamidad nga nag-cause sa delay kagaguhan sa nga project. Kagaguhan. Ang dugang pa sunod sa iya abi ko gani anay kung irason niya pagid ang pandemya mo. Ano abi may COVID. Ate do matamat naman to tapos 2022. Anyway, proceed mo Jomar. So sunod sa iya mismo sa gusto man tani nga matapos gilayon kag magamit na kay pag inaugurate sini Bumbutsam matandaan na to tino naka-mention man to gani si Kung Jam kay dako ni tani mabulig ang
ang nag-inaugurate sini, ang groundbreak sini Bumbo Jumar, no less than the Lone District Representative, Congresswoman Jam Barunda, kag nagrepresentar sa iya sini nga amay, nga sadto anay mayor, sang tsimpo nga gininagurahan ini, Executive Assistant to the Mayor pa lang, si now City Mayor Inday Raisa Triñas. Ti rasunan ka lang yan sang kontraktor nga bangod sa Bagyo, bangod kay naglinog. Ay, sus Maria, kagusip. Kaunguan ng klase isang istoryato ni. Tiya mo na ang punto diri karon man sang management o kung sang principal nga kung tani matapos naman gilayon pambusa para magamit na sang mga kabataan no sa momento ang ginapunto man gani ni kung jam sa pag-inaugurate ni nga dako gid mabuli kung tani no sa syudad in terms karon sa sports development. So no, sa principal ginapokusan nila kung anay kay tapuson gid anay una kuno ang track and field no nga ubal hasta ka makalabot sa January kag magpatigayon sa sitimit na no muna kuno ang isa na sa matapos unahon pambusan para magamit na sang kabataan kay kulang tawon tang iban sa mga kabataan ginagamit ang ilang gym tiki sa may mga program pektado no ang ila sa nga preparasyon kag mga subong team medyo masako-sako man silahan abangod man sa preparasyon karon sa palabuton sa nga dinagyang so muna ang pila sa mga activities ng kabataan apektado bangod sa limitado man no nga mga facility no sa nga nasambit sini nga rabulutuan sa may Halandoni National Memorial High School Bumbudsam. Ariblat no pabati ta ang nangikabahin sa payag ni Ma'am Arlene Joy Alonsaga. Okay man siya, no? Kaya I've talked already with DPWH, kaya gina-make sure man nila sa aton, subong sa deadline nga na-set nila, nga mahumanggid para man sa kabataan. So, we have to wait lang a little, kaya siyempre, ang kontrata subong mga linog, baha, tapos mga bagyo. So, hindi ta ginamanigar nga gina-experience tayo na. Kung kisamo man na siya gakos, ang delay man sa ila, kaya ti hazard man sa mga empleyado, especially sa nagaulubra dira kay ti kataas nga daan sa lugar madanlog, so safety first man kita. But definitely upon talking with the DPWH ginatry man nila nga matapos ang proyekto ngayon na as soon as possible. Na-mention mo kina pati ikaw ay ka man hambal nga doga hulat lang kung ano mga development o ikaw mismo gina-check mo kanang mga updates ni ma'am coordinate again. Yes, of course, para at least kung pamangkuton kita, may isabat man kita, and then willing man si DPWH nga mag-set sang meeting sa aton, just in case may mga concerns kita about sa sports center nga ini. Pagpungko mo, principal, nakastart na ng project? The planning stage pa, pero pagsulod ko do nasugura, naging man siya ang pundasyon niya. That was on 2022, sang magsulod ako dire. 2025 na kita subong why kamando nagka-question nga tido mo pala rin na human or ano sa project. Wala man kay anyway na-plaster man sa aton sa DPWH kung anong cause and delay and mga safety and hazard nga gina-secure nila na prior sa implementation. So before ginapamangkot ko pero anay ginlay down nila sa aton na intindihan taman ang mga rason. Kag sa subong makita taman ongoing mangyapon ang pagtapos ang aton ang proposed sports center. Saan ako na matapos ma'am? Any time or any date abi nga maging mention ang DPTA? Ang naka-mention man sila sa date pero syempre ang problema commonly ni DP ang weather gidya. Kay permi lang gaulan, bagyo, linog, ang linog pag isa pag gina-threat. So gina-make sure ginila nga ang mga buildings naton safety gidya first nga kung mag-practice ng mga bata wala kita sang casualties. May nga gaw subong do lang no simba. Nakita mo man to kagina. Pero ginatry subong ni DP nga ma-providean kita sang oval nga
matapan lang siya, no? Parang aton mga athletics, pwede nila makadagan-dagan ta. Nga safe man, para no need na kita mag-gwa pa, kag mag-arkila, para lang makapractice sa aton kabataan. Sige, thank you. By the way, anong setup siya ni kung mahuman, paano ta mapanggi? Doplo pareho man sa sports complex ni? Yes, definitely do pareho man kay do international standard man ini siya. Tapos with the goodness of our congresswoman, ginatry man nga ma-providean kita sa mga manami nga facilities, equipment nga pagagamiton sa mga kabataan naton. And Halandoni is very excited nga kumahuman na ina, at least mangin manami pagidangaton nga special program in sports. Kag ang mga bata naton, mga atleta naton nga ginapadala sa palaro, Batang Pinoy, sa mga Webra, at least sure gid nga makagold kita permi. Sige, congratulations sa mating kagad. Congratulations sa ano to, Jobs? Duhay pa man sa may nahumantong, congratulate mo na si ma'am. Ambal ni Madam Principal. Ambal ni Madam Principal, mataas man ang lugar. Tingnan gakabalaka sa gakabalaka sa Bagyo. Ano hindi ko kahangop? Galing kiti naturalmente, basta delayed gani ang mga project. Ang rason lang na daya, iweras-werasan ka lang na iya sa mga kontraktor, bangod sa force majeure. While abot nga ti amo na ang iweras mo sa kontraktor, weras-werasan kapag sa DPWH, no? Nga force majeure. Force majeure. Tikon, ang force majeure ni mauyatan ko kag ipanglapdos ko ni sa taludtod nila, ambot kon maumpawan ni sila dayon, basi palang Bumbo Jumar, no? Hindi man guro Ay, hindi man. Sige Why problema? Hindi lang So, amo to ang ginamention karon Bumbutsam, no, sa part sang sang school, at siyempre binta sila, no, kasi ara sila sa nga compound, no. Timo na, kung may mga event ang city, sa atin nagagamit kita sang Iloilo Sports Complex, no. Kung mahuman ini, hindi man ko naman exclusive na ni, kundi sa tanan ni nga mga school, diri sa city, Bumbutsam, binabi na sa high school, nga mahanas man ang ila sinikaroon nga abilidad, no, kay tikon mahumana karon ang track and field sa Ubalda, do ano malang ang do nagadlagan kadam lang to sa may sports komplekso, kaduplo pareho man ang design sa nga pag-construct sa nga nasabit sa nga project. Ang concern lang kung saan mahuman kay hasta subong do hindi mo pagid makita, no, ang ang initial sining nga itsura. Kay tikon ng taon obserbaranta ang ining nga pasilidad sa ilang sining nga court, way pa sa way pa sang atop, way pa sang roofing, pero may mga siya, no, may mga steel na nga na patukod, bumutsan so kulang na lang siguro atop kung mahitso kagang ila sining track and field sa sulod sang Halandoni Memorial National High School, bumutsan. All right. This is si Bumbo Jumar Ponso Mobilia, and this is Bumbo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbo. Salamat gid na Bumbo Jumar Villa. Hindi naton mabaton nga halin sang tuig 2021, subong tuig 2025 na. Rasunan lang kita sang tungod nagbagyo, tungod nga naglinog. Ang linog sa nagligan lang to nga bulan. Di ba? Halin sa 2021, Bumbo Crisilugo, kapila maglinog. Uy, gani kabalos Crisilugo. Hindi ba? Kung may linog, yun man, why man di saton? No? Kag masami gani basta iya makabati kita nga delayed projects, no? Ang iya siniiyang kapid, ang iya siniiyang punta, no? Ti Idi Pindon gid. Amot anong ara sa Idi Pindon, no? Nga kalabanan sa mga proyekto sini delayed.
Oh, abi gani anay naton ang langga-langga nga kontraktor diri sa syudad probinsya sa Iloilo kag sa Panay ang International Builders Corporation pati ID pindon gle. Rasonan lang kita iya sang nga kay bangod nagbagyo, kay tungod nga naglinog para safe kuno ang ang linog magluntad adlaw-adlaw. Ang bagyo adlaw-adlaw. Tiapat na katuig way gyapon no. As per information and subject to be confirmed kay husisaon pag gini naton, may 29% na kuno nga slippage diri ang idependo ning kontraktor ni. No, special mention ko na lang dira sa Melandoni, salot ko gini ha. Sa Melandoni, dabla Mr. Peanut, no? Ina-mentionar ta to nga kalawig-lawig naman tong iya to sang roof frame to. Way gyapon matapos-tapos kag way mabuksan. Subong nila pabuksan na nila, two-way na to. Pero may naga-obra gyapon skilled. Kung hindi pagmunuhon niya mga taypat sa Yahoo lang mga klase sang mga kontraktor, wala blasla, no, mga batinggilan. Pero, no, ang mas siguro para sa ako niya mas makamando na sinadire, amo ang Iloilo City District Engineering Office kag si Congresswoman Jambarunda. Hindi ko ni subong niya direkta nga masukot si Engineer Roy Pakanan kay isang tsimpo ni nalipat ko sa first name pero tsimpo ni Alunan bayi ito bla Heidi, no, tsimpo yan at bla si Heidi Alunan bla nga ang information nga nabaton ko ginapatugungan niya bla ang pribado nga salakyan, no, sa kwarta sang gobyerno kay dira siya kuno gasakay kon mag-inspeksyon. Kampiyon! No? Amo na yung mga district engineer nga grabe ang abilidad. Patunggungan mo 20-40 litros ang pribado nga salakyan, para iyang among imo sini nga salakyan kung mag-inspeksyon ka sa mga ongoing projects. Pero may napartiniser man niya nga salakyan ngaya sa opisina, di ba? Puerting abilidad imo ma'am sa diin nga nasubong man. Anyway, balik kita dire, no? Ti ginapanawagan naton si Congresswoman Jambarunda. Ma'am, nga naglabot sa punto nga naglawig ni sang 4 ka tuig. Oh? Kag babaton mo bala nga rasonan lang kita iya bangod sa linog. Ang linog sang Oktubre, ang linog sang Nobyembre or Septembre 2025. Yes, may bagyo, pero sus Maria kag Josep, istoryahan ta bagyo kag kapinot sa sitwasyon. Diin nga Jess, ay sus Maria kag Josep, waay niya sa kakalingkingan sa sitwasyon sa niya planta sa flow water to kung may bagyo ka magtaas tubig Amo na nga hindi nyo kami diriya sa Bombo Radio may istoryahan. No, force majeure na bagyuhan kami, hindi kami ka-operate, lilintukin siya. Oh? Nakita na namon di ang realidad. Kung anong sistema. Galing kay Tikon sa gyapon magpabilin kita kag hindi naton pagkurihiran ang garok nga sistema nga ni pati-pati lang kita Pati-pati lang kita sa rason sa mga palapaw nga istokada, force majeure, bangod sa bagyo, bangod sa linog. Oh? Tiyabakon mo 5 nagtuig. Tinumpok lang ito gyapon na makita mo. Oh. Diba si kon masukot ini ni Congresswoman Jambarunda ang kontraktor?
Oh. Kag iyaman sinimahusisa dira sa bahin sa Iloilo City District Engineering Office. Base kon madisponiran Manila nga duwa ini ni Engineer Roy Pakanan kay Domayo ang partnership nila nga duha sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ti kabay pa kay tinutuyo taman bala nga produce sang mga maayo sining atleta. Ako, itsindihan ko ginina sa aton sining nga mga kabumbo, damo sa may potensyal sining nga mga atleta sa nagkalain-lain sining nga patag sa nga hampang ang kuntani ma-produce sang syudad sang Iloilo. Galing kay kulang kita dris pasilidades, kulang kita sa sporta, tiari na taniyo. Oh? Insindihan man ni Kongresuman Jan Barunda kay nakagi man ni si atleta. That is why yung tiningwaan niya gani. Galing kita mula ng problema After 4 years, no? Skeleton yapon, tinumpok yapon sang duta ang makita mo. Kag may gamay nga bakho, tapos rasonan ka lang sang bangod ka nagbagyo, bangod ka naglinog. Di kung tinungo. Di ba? Sino man abing nga taxpayer ang hindi mag-alsa ang dugo kung na mo sinang mabatian mo nga halin sa kontraktor? Ano niya ka bumbukres man? Kapo na kita nakapapropabugnaw, pagbalik tani, inugtas mo kita gyapon. Roy, kaya kaugtas gayo home pa gani. Anyway, dugangan nato ni Banwa. Sa aton sini nga pagpanumbalik, pagpamtang sa mga personel sa City Treasurer's Office sa tion sa holiday season. Ginaduso sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office para kuno sa mga bayan bla sa maklampahanaw. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga pahibalo. Tanan kita mayara sa mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho.
Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas na namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede payagali nga makabulig sa imo palibot. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Kakinot sang tubig, magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Dali lang yun kay may winner kita! 1, 2, panalo! Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya! Ari karon sa aton sining live studio, aton sining daily draw winner, magabaton sang 1,000 pesos cash plus gift pack, 1,000 pesos man ang worth sini. Nasulod pa sa Orocan sining balde si Mr. Ryan Kapindo, ya sining proof of purchase Orocan sticker taga Takuyong Sur, Leon, Iloilo. Ryan, maayong hapon. Hapon man, sir. Kumusta ikaw? Okay lang man, sir. Do, ikaw lang may 1,000 ka piso sa kamot nga do, way gayo humiyuho manabi. Nan, ara. Sir, ara ng 1,000 sa imo? Ang 1,000 pesos cash. Liyong ako isip, abi, sir? 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. 1,000 pesos. Ano ni Sir Ryan ang 1,000 pesos? Dako, nanima bulig ya pang allowance, sir. Dugan-dugang allowance. Pang allowance sa nag-eskwela pa? Oo, sir. Sa diin nag-eskwela si sa Ryan? UI, sir.
UI. UI. Okay, anong kurso? HM. HM, Hotel Management. Oo. Okay, sige. Bato na pagid. Ryan, ang isa ka balde nga grocery goods nga may unod sining grocery goods, no? Isa ka balde urokan. 1,000 pesos man ang worth sin. Ano mambal ni Ryan? Damo ginas salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM, sir. Alright, Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. Alright, dari wabit si Seran Kapindo aton sini nga winner kag may isa pa kita ka winner nga ri man diri karon sa aton sini nga live studio. Bangod man nga wala makaabot sa gintalana sini nga 6 ka oras nga plaso para sa tagsa sini ka winner nga maga-claim sang iya sini nga premyo. May ara kita nagabot kita liwat sang aton sini iyang winner. This time, ang aton sini nga winner, si Mr. Septus Hopson sa 18M Jaime Street, Haro. Yes, sini nga proof of purchase, Dr. Wong Sulfur Soap. Sir Septus, maayong hapon, Gid. Maayong hapon man. Kumusta ikaw? Subong di, mayo gid ang akong pamatsyag kay nakabaton kita sa 1,000. Okay, sige sir. Liyog ako isip sir sang 1,000 pesos nga cash gara na sa imo. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, kag 1,000 pesos. 1,000 pesos, ano ni Sir Septos ang 1,000 pesos nga cash? Idugang ta pag ini bakal sang proof of purchase kay base makaluyan pag kita kag madala kita sa kon, mga gabutan kita sa Grand Draw. Grand Draw, lapit na lang Grand Draw, 27 sa Disyembre, tatlo pa ka sa Sabado, sa Palabuton sini nga Sabado, 13, 20, 27, Grand Draw na dayon, sir? Man daw, excited na ta, base bira-birahan ta ni mga purchase. Okay. Anong ginakasakuan sa karon ni Sir Septo sa ilang sining lugar? Subong may gamay kita nga nulo negosyo, tulo Tianggiti, gabakal kita sa mga inuglaligya, kagti, ang ibandira, mabato, qualified nga proof of purchase, so utihan naton kagihulog man para nga konti sa subong na kaluyan gid nagabutan gid kita. Amo ginahambali lang basta may tiyaga kag mapisan lang kuno ti may nilaga gid. Sige sir, ang batuna pa gid ang isa ka balde nga grocery goods worth 1,000 pesos nga nasulod sa urukan nga balde. Anong mahambal ni Sir Septo Supson? Salamat gid sa product sponsors kag sa Bombo Radio kag Star FM. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. Wow, there you have it sa aton sini nga mga kabombo. Duha naton ka mga winners no nga nag-claim sa ila sini nga premyo. Nauyata na karon ang ila sini nga premyo sa Cinema Tideon, pero antes kita mag-check sa aton sini iya nga Christmas Around the World, may winner pagig kita nga pagalawagon pagid. Okay? Stand by. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack. Batihan nyo man ito kagina, nagbaton na sa nga ila sining mga premyo, aton sining mga daily draw winners, kag pating aton sining ni iyang gingabot, liwat pala, no? Kay bangod nga wala maka tigayon, wala makaabot ang winner, no? Therefore, gin islan gin kinahulog mo bukres dukuan ko anay. Ari na, next winner naton, yes, ini proof of purchase, Art Florete coupon, 68 anyos, taga Block 8 Lot 2, Barangay Bakhaw, Mandurriao. Tomas Bailon, congratulations Tomas Bailon. Ang 1,000 ka pesos mo nagahulat na diri sa imo kag gift pack nga balor 1,000 man. Nasulod pa sa urukan sining balde. Saluat Tomas Bailon sa Bakhaw, Mandurriao. May proof of purchase Art Florete coupon. Ginlawag ikaw ni Bobotsam. 53 minutos sa kaligad sa takna sining launa. May ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sa dinga premyo. Premyo mo sir nagahulat lang diri sa imo. Para nga mapatod nga wala sang hokus-pokus, wala sang pinalapaway, wala sang daya. Ang aton sining daily draw ginatambungan gid sa aton FD representative si Ma'am Eunice K. Yasa. Saluat, congratulations Tomas Bailon sa Barangay Bakhaw, Mandurriao. Kagkaron, yari ng aton sining Christmas Around the World. Bombo Radio Philippines presents
Christmas around the world. Alright, sa aton sini nga mga kabombo, hibalo naton kung paano magsaulog sa Pasko ang mga kauturan naton or ang mga pumuluyo man to sa ila sini iya nga lugar sa naglain-lang nga bahin sa kalibutan. Subong adlaw, halin diri sa city proper area, mapa Norway kita. Wow, taga Norway aton sini nga Bombo International Correspondent sa Sini Matinon. Aton sini nga correspondent si Mr. Felix Paya. Sir Felix, maayong oras dira sa imo, maayong hapon diri sa Bombo Radio dira sa Norway. Anong oras subong dira, sir? Subong may aga dire sa alas 6:45 sang aga dire subong sa Norway. Alas 6:55 dira sa Norway. Anyway, sir, sa background mo makita ko na daan nga may mga palamuti na kita or decorations ang related sa Christmas. Kumusta dira iya sa bahin sang Norway pananglitan nga abot ang tion sang Disyembre? Kumusta ang atmosphere dira, Sir Felix? Subong di atmosphere, sir, is malamig, white Christmas. Kay ga winter subong diri sa Norway. So mabugnaw basta Disyembre. So kalabanan sining mga tao, mga Norwegian, amo man bala sila kainit sa pagbaton sang Pasko or pagsaulog sang Pasko katulad sa mga Pinoy, Sir Felix? Yes, sir, gina-consider nila ang Christmas as big celebration man. Pero mag-celebrate sila di sir medyo simple lang kaysa sa mga Pilipino. Nag-decorate sila kay labalay. Nag-start siya decorate, sir, after ka first Advent. So, December 1, nag-start sila decorate. Tapos, ma-decorate sila ka Christmas tree nila, sir, mga around December 22 pa, sir. Before gid ka celebration ka Christmas Eve. Okay. Ang mga brand nila, sir. Sa Norway, ano ang mamakabig nga prominente sining bagay nga naga-signify nga Christmas na dira? Ang ginabasihan nila, sir, is ang Advent, sir. Ang Advent, ma-start sila first Advent, so ma-start na sila gather mga gifts, ma-start sila panghatag na ka-gifts, sir, pero hindi pa na nila pagbuksan, sir, until December 24, sir. Tapos ma-start na sila ubra, sir, kag ginatawag nila diyang Yula Sheks or mga Christmas cookies. Tapos mga celebration nila, sir, may mga early nga Yula Bor, ginatawag nila Yula Bor o mga Christmas parties. Mahilig sila di, sir, sa Christmas party, sir, pero medyo intimate lang, sir, for adults only. I see. Kiti kung mag-Christmas ya diri sa Pilipinas kag sa iban pagid sini nga pungsod more on sa mga kabataan, gathering of family. But dira sa Norway, intimate but silingon sa mga adults lang. Amo na iyang pamahagi sa pag-celebrate. Ang Christmas party, sir, sa mga adult, pero may ara man, sir, sa mga bata, sir. Pero sa 24, sir, ang gift giving more, makonsider ko, sir, nga para sa mga bata, kay damo sila maghatag, sir, gifts dili, sir. Mahilig sila maghatag gifts sa mga kabataan, sir. So kung ang childhood mo ara dira sa Norway, but silingon mangin memorable gid. Yes, sir. Damo kay mabaton nga gift, sir. So far, sa sining mga tinionti, kung 6:30 dira sa inyo, 6:55, but silingon Tuesday ka mo dira subong or Wednesday naman? Wednesday, sir. Bali, Wednesday 7 morning. hours ahead ang Philippines. Okay. In terms sa mga paghanda, may mga ginahanda man sila balangati, mga ginakaon sa mga Norwegian dira nga amo ginang specialty nila kag nagapabalo nga ti ining handa para lamang iniya sa Christmas or special celebration. Yes, sir. May ara sila pinagi ka traditional food nila, sir, nga hindi mo na madula, sir, sa ila nga lamesa, sir, sa Christmas. Ang mga ginatawag nila nga peanut shot. Ano niya, sir? Karniro nga karni, sir, nga gin-preserve sa salt. Okay. Bali, ano nila nito, sir, huruman nila nito sa tubig mga 24 hours before nila maluto. So, pag tawag nila, sir, nga peanut shot, kay ang pina sa aton, sir, is stick da or lipak. So, ginabutang nila sa kaldero, sir, para hindi magpilit ang karne. Tapos, steam na nila, sir, mga 2 to 3 hours. Okay. Tapos, may mga side dish na sila, sir, nga makita mo sa picture, sir, ang sausage, anong yellow, sir, patatas, kag may
root crop, sir, I don't know kung ano pangalan niya sa Pilipino. Pero kag patatas, amo gina sir ang ila traditional food na ginakaon nila kung Christmas, sir. Tapos may traditional dessert na sila after. Oh. Nga ginatawag nila nga rice creme or rice na sa sir nga may dumay cream. Tapos butangan nila na kadaw ang fruit nga sa babaw. Okay. Baliskan sila sir, no? Kay ang rice ya muna diri ang staple food nato sa Pilipinas. Diraya kinay mo nila yang dessert. Namit man sa sir Sudan sa rice, sir. Okay. Anyway, may particular nga lugar dira sa Norway nga kung saan nagatipon abi hindi lang kaya mga Pinoy pati na mga Norwegian nga mag-celebrate sa Christmas bilang tingob abi or isa lang ka community? Sa mo na sir, wala sir. I think kay ang Norwegian is more on focus sila sa home tradition sir kung Christmas. So hindi sila pareho ka Filipino nga mahilig mag-group ba sir nga magdako nga party. So sila sir is more lang sa intimate family members lang sir sila mag-celebrate sa Christmas day sir. Kiti ang Norway is 68% or more than 68% ang mga Kristiyano man dira. So naga-celebrate gid sila sa Christmas. May Yes. ano man sila sir, may dira kamo nga mga Pinoy gina-considered man as a holiday untat anay trabaho or ginahatagan sang particular gid yang isa ka adlaw nga espesyal para nga magsaulog sa Pasko dira sa Norway sir. Wala sir. Pero ginabayaran ikaw sir double pay. Double pay. Holiday pay na siya sir kung may trabaho ikaw. Kung mga gaobra sir sa mga opisina, wala na sila trabaho na sir. Pero ang mga gaobra sa mga example hospitals, so hindi ka pwede ka absent. So ang ginabayaran sa imo is almost double pay sir. Double pay kid. So okay man kay double pay. Pila ka na gani ka tuig dira sir sa Norway? 6 years. 6 years. Sa 6 years mo sa Norway, anong pinaka-unforgettable moment mo? Abi nga during Christmas nga, hasta subong yan doon nagabalik-balik pa sa imo, sini nga paminsaron, Sir Felix? Ang mabago sir kay ga-start ako sa North ka Norway. Ang hindi ko malipatan permi is kung mag-Christmas is ang feeling bala siya nga white Christmas siya kay snow. Tapos magwa pa ang aurora borealis sir, ang northern light. Wow. Oo, nami So, na siya. Christmas light ikaw sa langit sir. Hindi mo na kinanglan nga may switch pa para nga Hindi na. Oo, kunti makita mo na natural phenomenon na siya. Oo. So, kanami man sa ilang taon, no? Makapila mo na kabes nga na experiencean ina. Almost every day sir gagwa sa sir pero ang hindi siya permi sir ang very green gibala sir nagsana gi siya bala sir. Na hindi nag-timing siya sa Christmas nga nagwa gid ang very green gid ang langit that time. So hindi ko gina siya malipatan. Subong may trabaho pa si Sir Felix? Wala ako trabaho subong sir. Free. Timing. Na timing gid sir. Yes. Taga-diin gid kani si Sir Felix diri sa Pilipinas Taga Pasig City. Wow, Pasig City. Okay. So, pwede mo ginto matamyaw subong ang mga kaparyentihan mo, family mo sa Pasig City nga nagaupod, nagalantaw, nagapamati, mandrisaton nga pagpangalagad karon. May aragan ako sir Codigo sir basi mga kids sila sir kay gapamati sila subong. Importante gina. Ako ginatamyaw ang akong pamilya da sa Pasig, labi na gid ang akong tatay si Into Payas kang akong nanay nga si Cecilia Layog. Gapamati sila subong sa radyo kag galantaw man daw sa TV. Ang akong manghoda si Cecil May, hello. Kag ako pa kaisa nga si Cheesecake Miles pagkabuot kamo. Ang akon nga magulang nga si ABC President Aljoy kag iya pamilya, Merry Christmas. Sa akong tiya da nga Chebilin, mga Payas family, Pasino family sa Bilong nga Pasi. Sa akong in-laws sa Katbalogan Samar, I think kapamati man sila subong sa online. Ang taga-dekada si Santik, si Pensi Dida, kag si Toto Sandida sa Villa, hello. Kag mga kinakusganda nga mga pulmo babies da sa Don Benito, kay Heart, kag ang duwada nga malamig ang Paskwa, si Melen K, kag Cheska, hello.
Kay Doc Suarez, kag sa iya mga bata, si Brave kag si Mighty, hello. Sa akong mga friends around the world, kay Lud sa US, kay Dada sa Netherlands, kay Maring sa Germany, sa akong pakaisa sa Canada, Inday Grace, kag kay Tita Annalie Higgins sa Austria. Kag tanan sa mga nakakilala sa akon, Merry Christmas sa inyo tanan. Amo na sir. All right, thank you so much sa Bombo International Correspondent Felix Sapaya, sir. Advance Merry Christmas, kidala si mo, God bless. Yes, sir. Merry Christmas. Ini sir si Bombo International Correspondent Felix Payas diri sa Pungsod, Norway para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. Dari wabit aton sini international correspondent direktamente sa Norway. Teka namin sila gali mag saulog iya sang Christmas o may aurora ano na sila ginatawag boreales o sa aton sini nga mga kabumbo o diriya sa syudad sa Iloilo, Bombo Chris Bombo Dune, bala nyo kung anong aurora dire? Aurora subdivision. Ay, sos Maria Kaguse po. Anyway, standby na kamo sa kapo lamang program. Kaupod sa kay, amay si Bibi pa, ito nalimtan ko. Sige, dahil wabit aton sini nga Christmas around the world. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Alright, sa aton sinema kulturan, lapaw nagigit sa latin iban sinema balita kay informasyon, itugyan naton sa iban sinema news and public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sa manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information na Basta Radio Bombo. Ora Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea, The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswalados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sa Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for November 30 to December 6, 2025. Ang December 5 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan ng mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang ako na all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays, sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart, amo ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Disyembre 5, 2025, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Rock music is their game and Binhi Band is their name. Opda naton sila sa isa ka great rock entertainment sa sininga Disyembre 6, Sabado, sa concert at the Plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo,
Siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imos the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imos sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! 17 minutos makaligad ang tak ng alas 2 sa hapon. This is Tita Regine. Kita naman ang mag-aupdanay para sa kahapon lamang program sa sininga adlaw sang Miyerkules, the 3rd of December 2025, getting nearer to Christmas Day. Sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. Mga
mga kabombo, 22 dias na lang kag Pasko na, doble dos. Kag kumusta naman ang inyong pagpanghanda dira? Nakaamat-amat na bakal sa mga ingredients para sa Pasko? Or better yet, no, order na lang sa mga busy people. This is the most practical thing to do, right? 18 minutes after 2 o'clock sa liwat. This is Tita Regine para sa kahapon lamang program and nagahulat na ang ating nga makasaysayan nga iga-share sa inyo sa sininga hapon. But nagahulat man ako sa inyong mga istorya nga luyag ipalabot diri sa kahapon lamang program. So keep on writing beautiful stories para diri sa among tanan sa kahapon lamang program. Makuhaan natin sa mga tips, mga lessons, mga guidance. So share your stories through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Our song for today is from Janiel and Dave Alvarado. Here's the song, Vows. Good afternoon, welcome sa KLP. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you.
And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Vows para sa inyo tanan, 24 minutes after 2 o'clock. Yesterday, nagambal kita, no, Vow. Dudugay na kita, wala ka sa kabasa sulat from Lola Amparing and also from Lolo Abraham. Steady ang ilang pagpadala diri sa kahapon naman program. And so this afternoon, aring isa kasulat, halin kay Lola Amparing. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa inyo tanan. Sa subong, Tita Regine, may nadumduma naman ako nga mga hitabo sa itong dugay-dugay na nga mga panahon. Pero hindi sa gihapon makakas sa akon nga tagiputsuon, sa akon kaisipan. Gani, Tita, luyag naman i-share sa imo ang akon nga nadumduman, ang mga hitabo sa ito. Sang 8 years of marriage namon sa akon nga husband, nga nagbuntis ako. Pero sayang, nahulog. Hambal sa mga kaupdanan ko sa school, bisan spotting lang kuno, amugid na iya. Tibalan mo, Tita, 5 na nga mga kako-teachers ko sa do, panay mga single gihapon, kag pati ang amon nga head teacher sa do, amuman, gani wala ni isa sa ila ang nag-advise nga magpatingin ako sa doktor sa do. Gani after 3 months, gulpi nga na miscarriage ako. Kagambal pa sa mga doktor, complete abortion. May nagwa nga bilog, daw batikulon sang manok. Kaghambal sang doktor sadto, hindi na kano kinahanglan ang raspa o dry cleaning sa hospital. Ginhatagan lang ako sang bulong, kag nag-rest. Nag-maternity leave for almost 3 months sadto. Tita, hindi ko gid makalimtan, tubtob sa karon. Kay ti nagkataon nga sa banwa sang Pasig Town Fiesta, so permi kami nga nagapamiesta sadto. Kay ti ang akon nga maninay asawa sang tiyo sang late governor sadto, si Palmares. So Tita Regine, siguro pagbuot man sa mahal nga Dios nga hindi ako magkaanak, kay basi kun may malain nga matabo. Biro mo, Tita, nadumduman ko pa nga ang una nga pagpanganak sang akon nga agot nga utod. Paltera lang ang nagpabata, pero ako ang gintawgan sang doktor. Sadto, kay ti ako yan, no, ang nadulaan sang pangalibutan. O ako ya sadto ang nalipong. Siya ya paltera, ako ya gintawgan gi doktor. Ti ayos man ang panganak sang utod ko, pero gintalabangan ako, kagilayon gintatap ako nila. Kag nagabot ang doktor. Balan mo, Tita, nakita ako ang pag-utod sang pusod sang bata, nga bagakay man lang ang ginamit sang paltera. Kag pagkakita ako, hinali lang ya, nalipong ako. Siguro, Tita, amo man siguro, no, ang rason nga hindi ako nakapanganak. Ti pagbuot gid siguro sa mahal nga Dios. Way labot nga butot balat ako. Ang 6 years man nga lakat-lakat namon nga almost 5 kilometers from our school to our town and back and forth. Isa lang sadto ang passenger jeep nga nagabiyahe. Ang jeep sadto permi overloaded. Hasta sa ibabaw kag sa mga sa pintuan may nagakabit nga pasahero. Tita, siguro amo man ato ang ginhalinan nga nahulugan ako. Amo na gani nga 96 years old na ako, kag makasulat-sulat pa sang akon nga mga kasaysayan. Believe it or not, sa amon pamilya, kag sa pamilya sang bana ko, ako lang ang buhi subong. Ang buot ko silingon nga ako lang
ang nakakatanda na ara sa line of 9 nga edad subong. Tita Regine, samtang ginahulat ko ini subong nga adlaw Father's Day, kag akon nga nadumduman ang pinalangga ko nga tatay. Bamo tita, sa 8 kami nga mag-ululutod. Ang pinakapalangga niya gid, ako, kay ti niwang-niwang ako sa do kag masakiton. Ti ginapagustuhan lang ako sang mahal ko nga tatay. Kung hindi ko luyag ang sudan, way ako nagakaon. Kag permi ako ginaulu-uluhan ni tatay. Siling pa ni tatay nga, makaluluoy ka kung wala na ako. Siling pa ganiya sa ako, nini, bisan ano-ano lang kaon ka para hindi ka magbalatian. Ang palangga ko nga tatay, sobra-sobra kabuot. Permi lang nagayuhom-yuhom, bisan busy sa mga household chores. Tama gid kapisan, tulog lang ang pahuway sa obra nga obra. Tita, pagkatapos ang develop sang litrato sadto, maluto na sang amon nga pagkaon, manglaba pa sang amon nga mga panapton, si nanay, sitting pretty lang tita. Palangga gid ako, kay kung kaisa, pag malapit lang na iya nga kudakan, ginadala niya ako para makita niya ako permi. Bala mo tita, naluoy siya ko na magtulok sa ako nga tama kaniwang. Permi ginasulit-sulit ang advice ni tatay sa akon, nga bisan ano-ano ang handa ni nanay nga pagkaon, piliton ko kuno magkaon para sa kaayuhan sang akon lawas. Dugtong pa nga permi gina-advise sa akon ni tatay nga hindi ako magpili isang pagkaon para do hindi ako masakit, kay ti palangga gid ako ni tatay. So palangga ako nga tatay, humalinsad to, agtagtubtob, maging kuha ka na sa mahal nga Diyos, ara kapag ihapon sa akon nga tagipusoon, hindi kagid makakas habang buhay pa ako sa mundong ito. Palangga tagid ikaw. Sobrang pagkapisan, dulot mo sa amin, gani nagkasakit ka, kag kinuha ka ng mahal na poong may kapal. So paalam, mahal kong tatay, mahal na mahal ko ikaw, at sana maligaya ka at tahimik kasama ni Lord Jesus sa langit. Thank you so much, Tita Regine. Love you all. Lola Amparing. Hello, good Lola. I hope you're doing good. Patient man niya si Lola Amparing, no? Sa paghulat kung saan naman siya makabati isang iyang mga istorya nga aton nga ginabasa diri. Sige, after Lola Amparing. Wow, dawa naman ni sulat diri sa aton. Si Lolo Abraham. Idasunta ang iyang sulat. Dear Inday Regine. Mayong hapon sa tanang yung makatapos ang Bombo Radio, kag sa imo Inday Regine. 2015 sadto, ara ako sa malayo nga probinsya sa San Joaquin. Aga pa, alas 6, mabalik ako sa Iloilo City. Panaog kami sa ako nasawa sa hagdanan nga kawayan, wala kami makapamahaw, inom ako tubig na mainit, isa ka baso. May dala ako silhig, 30 kabilog. Lakat kami nga duha, hindi pa maayo ang dalan. Una ako lakat, 20 meters ang layo ko sa ako nasawa. Sa mataas nga alagyan ako nag-agi. Kag sa unhan, nagakurbada. Nakita ko ang kahoy nga agho sa higad banglid. Tuyo ko makapot ako para madula ang hapo ko. Mga 7 meters ang layo, malapit na ako sa kahoy, ginuntay ko ang tuo ko nga butkon nga makapot, wala ako may nakaptan. Inday Regine, kay malabo ang mga bata ko, tina-out balance ako, nahulog ang silhig sa abaga ko. So nag-dive ako una ulo sa right side, ginsagang ko ang tuo ko nga butkon sa mata ko, Inday Regine, tupa ako sa idalom, nagahapa. Masakit ang tuo ko nga dulunggan. Sa ibabaw, nagasakay ako sa jeepney, ginduot ko ka ice. Timayo kay wala masangit ang tiil ko sa mga tunok, kung tupa ako sa idalom. Salamat sa mahal nga Diyos, wala ako matamaan, Inday. Sa right side ko, may bato nga puti, do niyog kadako, do hindi ako makatindog, sakit ang tiil ko. Natingala siguro ang asawa ko, wala niya ako makita. Slow down ang alagyan, Inday, 5 feet ang taas, ara ako sa idalom, pilit ko lang ang makatindog. Namangkot ang asawa ko, hambal ko, nalingin basi ang ulo ko,
kay bugat ang pasaan ko kag wala pa ako kapamahaw. Lakat ako, nagapiang-piang pa ako. Inday 20 minutes, abot kami sa ubos, bantay kami jeep pa syudad. Sa Lactod, 2023, February 17, ara ako sa probinsya. Nag-text sa ako ng utod ko nga lalaki. Dito siya sa Manila. Nga makadto ako sa Iloilo City. Reply ako, ginaubo ako, wala ako sa kondisyon. Kayang amon utod nga lalaki, updan ko sa pa-check up sa hospital. Pagkaaga, kadto ako sa Iloilo City. Inday, upod ko anak ko nga lalaki. Abot kami sa hospital, sulod ako, ang anak ko nagpa-city, may work. Sulod ako sa hospital, madamo mga tao nagapila. Pangita ako siya, wala akong makita. Balik-balik ako pangita, wala gid siya. Alas 12 na. Panyaga ako, may balon ako rice. Sa kantin, ginaubo ako. Hindi maayo pa matsyag ko. Tapos ko kaon, mapauli na lang ako sa balay. 3 kilometers, kunlakton, init-init. 1 p.m. abot ako sa balay, saka ako sa hagdan, 7 ka panalgan. Ara siya gali nagkahigda. Nagmatumato, gali siya yakad sa ospital. Alas 2 nagsaka ang anak ko, mabalik kami sa malayo nga probinsya. Panaog kami sa balay, ara kami tabok sa dalan. Una ako matabok. Madasig man, naging kaptan ako kay isa ka babae sa tuo ko nga butkon. May auto gali nga nagapadulong. Tabo kami ka anak ko, sakay sa jeep, nagadalagan ang jeep, ara kami out city, ginbiring ang tuo ko nga batiis. Haba ko sa anak ko, bakla niya ako sang pamanyos. So nakita niya ang butika, kag nagpanaog siya sa jeep. Hinday porte kasakit, ginakaptan ko ang tuo ko nga tuhod para hindi magsaka, sige banyos ko. So abot kami sa Banwa, may prosesyon, traffic. Sige banyos ko inday, salamat sa mahal nga Diyos. Wala na sakit sa tuo ko nga batiis. Nakaabot kami sa probinsya. 2017, napatay ang pakaisa ko nga lalaki. Classmate ko sa grade 1. Isa itong February 17, 2023, ginkaptan to sang babae ang tuo ko nga butkon. Kay ti amo gani to, matabok tani ako, kay may auto nagapadulong, habal niya, diri ka sa madapit sa may simbahan. Basi ko nagapulaw siya sa patay. So sa isip ko, wala ako maayo nga bayo, pantalon kay sapatos. So inday, isa kahapon, pauli ako, may isa kaputo sa hagdanan. Blue nga plastic, ara man siya, siling ko kay sinuni. Nagsabat siya, way ko kabalo, usara lang. So gindala ko sa balay, way ko ginsuksok ang pantalon, very large. Inday Regine pagkaaga, tapos ko pamahaw, sudaan ko bukaw-bukaw nga pinamalhan. Kadto ako sa simbahan, 6:30 sang aga. Ara ako sa higad, wala ako makakita. Nagkadto siya sa akon, ginbutonisan niya ang akon nga liog. Wala gid ako makatulog sa iya. Kuya ako, basi upod niya iyabana, kag sumbagon ako. Siya lang isa, may work iyabana. Madamo na mga tao sa simbahan. Nagsulod ako. Tapos ang misa, dalhon na sa patio, 10:30 a.m. Tapos nalubong, mapauli na ako sa balay, nakita niya ako. Nagsiling siya, Tiyoy, kadto ka sa ila balay, mapanyaga. Siling ko mapauli ako sa balay, lakton ko lang. 2 kilometros. Tinapilitan ako nga magsakay sa auto, ara sa guasang patio. Susakay kami, ara ang duha ka mga bata nga babayi, hinablos ko. Basi naghambal siya, no? Pabati-bati inday, Tiyoy. Nag-champion ka kuno sa hampang? Aba ko, oo. Pero nagaduko lang ako. Huya-huya agid ako. Kay nga daan, bayo, kag pantalon ko, kag sapatos, daan. Tiabot ko sa balay, panyaga ako, gamay kaon ko, tapos kadto ako sa gwa. Ginbugno ako kapakaisa ko nga lalaki. Tagaan niya ako $1. Tipakita ko sa utod ko, bayluhan niya ko no 500 pesos. Pauli ako sa balay, lakat ako 2 kilometros. Kitaay kami sa balay, ang bal na Tiyoy, nakapanyaga ka? Balik-balikon ko inday, do may similarity siya sa taga-Dueñas. Una ko nakita, September 8, 1976. Later, 2008, Baguio Frank, 6 a.m., bangon ako, baskog ang ulan, kaghangin, paandar ko, radyo di battery sa Bombo Radyo. May news report, ginabaha ang Haro District.
Ang suba sa haro, puwerte ang current. Wala akong makapanaog sa balay. Nagpamahaw ako bukaw-bukaw. Wala akong makapanaog, so natulog na lang ako. 5 p.m. tawhay na linong na. Panaog ako sa balay, makadto ako sa city. Sarili sang trend ako nag-agi, kay lapit dira amon balay. Ginatawag nila nga The Bridge of River Kwai. Ti pelikula, no? Sa tong grade 1 pa ako. And then, kung aga, ini mga Amerikano, nga mga prisoners sadto, no? Ginapainitan sila. Giguba sa mga kano ang release ang train pakadto sa city. Pag-agi sang train, ginpalupok ang tulay inday. Paagi sa dinamita. May detonator. Ana na ako sa city, kadto ako sa ginaobrahan ko, pasaan ko semento. Tawhay sa city, dawla tawo. So 6 p.m., balik ako sa distrito. Sa Lactod, 2009, September 13, ara ako sa supermarket, nagabaligya uga, nga bukaw-bukaw, nagapungko ako, nagainom kape. May itom, dako nga libangbang, naghapon sa lamesa ko sa left side, kinulbaan ako in Regine, pero naglupad man dayon. And then, may tao nga nagpalapit sa akon, sa tabok may taxi, nagahulat, naghambal siya. Abraham, makadtong ito sa probinsya, napatay atong tiyo, bayaw ni nanay. Ang utod ko nga lalaki inday, taga Bacolod City, upod niya iasawa. Taga Negros Province. Ambal niya, maupod ka, tida walang alang ako, kay wala gid ako bayo nga maayo, o kung bag-o nga sapatos. Pigado gid ako. Sa isip ko, kung magbalik sila sa Negros, tagaan niya ako kwarta. So ginbiling ko sa isa ka tawo, kilala ko ang isda nga uga, isa ka alat, siya na lang mabaligya. Sakay kami nga tatlo sa taxi, sa pag-ubay sa mahal nga Diyos. Timayo man amon pagbiyahe sa Banwa, nagdiretso ang taxi, bound doon naglapaw pa mga 25 meters. Tias na lang anay diri in Regine, salamat gid sa liwat. This is Lolo Abraham. Lolo Abraham, salamat man sa continuing nga pagsulat diri sa kahapon lamang program, kag for being patient also. Yeah, sa paghulat nga mabasa nato ng mga stories. 41 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik kita. Diri gihapon sa KLP, kaupo ninyo si Tita Regine. Yari ang mga simpleng apagi agud makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan.
Paliputan lang ang oras ang pagpaligo ilabi na sa paggamit ng shower. Hindi pagpanumdumang nga unlimited ang tubig. Limitahi ang shower sa 5 ka minutos lang kag ang pinakamaayo magamit na lang sang kabo sa pagpaligo. Mas praktikal ini bangod ang imo ginabubo nga tubig nagadiretso sa imo lawas. Mas madasig ka na makapaligo, mas makakinot ka pa sa tubig. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kung pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for November 30 to December 6, 2025. Ang December 5 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang ako na all-powerful love, ay igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays, sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart, amo ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa December 5, 2025, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Rock music is their game and Binhi Band is their name. Obdanaton sila sa isa ka great rock entertainment sa sininga December 6, Sabado, sa concert at the plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang Alas 2:48 ang atong oras and this time, basahon ta ang sulat ni Kuryente Survivor sang Guimaras. Uy, nagkaka-curious ako. Kuryente Survivor sang Guimaras. Dear Tita Regine, una sa tanan, nagahatagid ako sang katahuran sa tanan-tanan nga staff sang Bombo Radio. Maayong hapon, ilibinigid sa imo, Tita Regine. Sa dalayan ko nga pamati, isang imo nga programa nga KLP, naganyat man ako nga magpasakop sa akong miserable nga kabuhi, nga hasta subong, hindi ko gid malipatan. Sang nagadinalaga ako, Tita, hasta subong, nga naging senior na ako. 8 kami nga mag-utod, kag ikapito ako halin sa subang namon. Umpisahan ko ang akong kasaysayan. 1956 ako natawo, kag November 27 ang akong nga birthday. Belated happy birthday. And sorry, supposedly November 27 natin ini nga basahon, no? Pero subong talang nga nabasahan because ang kadamo man sang linyada sa mga stories nga may mga requests. Anyway, I hope you had a great birthday. So padayunon ko ang pagbasa sa sulat mo. Tama gid kapigado ang amon pangabuhi sa napatay ang amon tatay. 8 pa lang ako katuig kag napatay siya. Kag ang sunod sa akon bilang agot nga ginatawag, 6 pa lang siya katuig. Sa napatay ang amon tatay, nagbinuligay kami nga magululutod. Ang 3 ka babae nagulubra sa tawo, kag ang 3 ka mga lalaki sa batel sila nagaupod. Gamay man lang ang kita sa batel nga ginatawag, Tita. Sa napatay si tatay, 2 na lang kami ang nabilin sa luyo ni nanay sang amon agot. Ang nanay namon wala man sang estable nga obra. Ang amon mga utod, wala gid may nakatapos sa pag-eskwela tungod sang kapigaduhon. Tita, bisan isa man lang kuntani sa college. Ako gani grade 6 lang ang natapos ko o kung elementary graduate lang ako. Kagang amon agot nga babae, nakatapos gid man sang high school, kay nagtingwa gid siya. Nga bisan mag-working student lang siya, basta makatapos lang sa high school. May hando man siya kuntani nga makatapos sa college, ugaling wala gid may nag-ako sa amon nga mag-ulutod, nga paeskwelahon ng amon agot sa college, tungod sang kapikaduhon. Paano abi, Tita? Kay bisan gani ang mga utod namon, bisan elementary lang, wala gani makatapos. 3 kami ang nakatapos. Ang agot namon kay isa ka lalaki nga utod namon sa elementary. Ang agot namon pagkatapos niya graduate sa elementary, nagpasimpalad siya, Tita. Nagkadto siya sa Dumangas, kay dito nagaobra ang amon utod nga babae sa Banos ng Dumangas sa isa ka pharmacy. Tita, dito naman siya, upod man sila sang amon magulang. Ang amon agot, Tita, wala lang sweldo. Bilang nag-working student lang siya, hasta lang matapos niya ang handom niya nga makatapos bisan high school lang. Kay bisan buhi pa ang amon tatay, wala man siya estable nga obra. Maulang gani, hindi pa sadto istrikto ang palupok o dynamite fishing, Tita. Amoy na ang ginaobra ni tatay. Kung makapalupok siya, kang makabaligyas ng isda, ti, mo ina nga makakaon kami eh. May manaka asang lubi, kung may masugo sa iya, ti amo pagid na ang ginabuhi ni tatay sa amon. Kagun may bulang pa ini, Tita, nagapamulang pa ini. Tiambal namon sa amon agot, wala na gani kita kwarta, kay amo gid lang ini ang pangabuhian naton, makabatas pa si tatay nga mamulang. Hamba ko sa amon agot, tibalan mo, Tita, kami gid sang agot namon ang magpartners, hasta nga nagdinalaga kami. Grabe gid, Tita, ang naagihan namon sang amon agot. Bisan nagabagyo, bisan alangon pang amon edad, kayang amon balay sa higad gid baybay. So ang amon obra nga duha, may manahid kami, mangimbaw ako, kanagahulog sang labay, nga damo-damo na bala nga taga, Tita. Ibutangan mo ina sang paon kay ihulog sa lawod.
Samtang nagapamaon kami sa taga tita, nagapatuyo kami. Balaan mo, tama inikabudlay nga obra. Kung matinalakon kasi ni, magkalay, magumon ini nga nailon. Kung manahid man kami tita, sang amon agot, ginakatakluban kami sang amon sahid, kay porte kabaskog sang hangin. Bisa nagabagyo, ginasulay lang namon, sige amon panahid. Para may kuha kami nga bisan gamay lang ang mga isda tita. Para may ibaylo naman kami sa mga kararuton, kag para ipaun sa amon labay. Ang obra sa mga lalaki tita, ginaobra na lang namon tungod sang kapigaduhon. Wala man sang kadutaan ang amon ginikanan para ipanghatag sa amon nga kabataan nila. Padayunon ko tita, isa ka bes, may palaon na kami sa labay tita, nag-arya na kami, sus mapati ka kag sa indi, bag-o lang naglampuwas ang bagyo, kag nagadaluyong pa ang tubig. Ina bala nga daw ginaduyan kaw tita. Sus nagsululuka kami nga duha sang amon agot, tigabugsay pa nga daan kami. Halos no hindi na kami makaariya sang labay, kay halin sa balay, wala pa kami makapamahaw. Titita nagpalang luya kami, do hindi na kami makatakod magbugsay. Balan mo, ang ginaariyahan namon sang labay, alagyan gid ini sang barko. Tita ginaagwanta gid namon nga makabugsay. Kaya kung hindi kami maghulag, hindi kami makapauli eh. Abaw tita, sa nakaabot na kami sa baybay, binayaan na lang namon ang amon nga baroto. Masigdalagan kami sang amon agot, pakadto sa balay, kay perti gid kalingin sang amon ulo. Ang nagsapupo sang amon labay tita, si nanay namon. Ang pangimbaw naman tita nga ginatawag, shells ini nga nagalubong sa madalong nga lutak. Tapak-tapakon mo ini, kinahanglan, dalumon mo ang imo nga agi para madabot mo ang shells nga ini. Ginatawag ini nga imbaw. Amo ini tita ang pinaka-special nga shells sa Gimaras. Ginapang regalo gani ini sa mga doktor o kung sa mga abogado. Kung may kuha kami sang amon agot sa mga isda o mga shells tita, kami pa sina ang maluto nga duha. Ipaksyuho namon, kag himay-himayon, kag putson sa dahon sang saging, kag ibaylo sa mga kararuton sa pihak nga baryo. May mais, saging, balinghoy, kung ano lang ang mahatag sang tawo sa amon. Why na kami nagapamili kung ano ang kanon namon tita. Bisan kararuton, ginakaon na lang, kay halos hindi na kami makabakal bugas. Kay do kaiwat gid sadto pangitaon ang kwarta tita. Uso pa sadto ang bugas mais, may puro man, ti ang mais nga bugas, ginalamudan sang puro nga bugas. Ti amon nga ginakaon. Hindi pagid gani kami makakaon sang puro tita, kay pigado gid. Nakakaon pa gani kami sang sunog nga bugas, kay doon nagkaladula sadto manami nga bugas eh. Bisan sunog, ginabaligya pa. Ti dumduman ko gid ti tita, no, kung sino nga presidente. Ti off the air na lang ah. Ang agot naman namon niya tita, nagasunod sa pamukot, lambat man gihapon tita, may managat. Ti ang obras ng lalaki, ginaubra na lang sang amon agot. Sang ulihi, nakaisip kami sang akon utod nga agot. Sa nagadinalaga na kami, naglisensya ako kay nanay nga maobra sa tawo para makapadala sa iya sang kwarta. Nagsugot man si nanay. Ang agot namon, nakatapos man sa Dumanga sa iya high school, kag naghalin didto sa iya ginistaran. Kag naglisensya siya kay nanay nga mapabakolod. May tiyo kami didto tita, kag sang pag-abot niya didto, tama-tama gid, nga may training sa security guard. Nag-training ang agot namon nga babae. Hasta nakapasar siya, kag nabaton siya bilang isa ka lady guard. Mga 1 year gid man siya as lady guard, nag-resign naman siya kay barato pa sadto ang monthly 300 pesos lang, 1978-1979. Nagpasimpalad naman ang amon agot pa Manila. Nag-obra naman siya sulod sang balay. Hindi tani gusto si nanay nga maglakat siya, pero nagpursigigid siya nga makalakat, nga makaobra naman bilang working student lang, bisan sulod balay lang. Kay gusto yagid nga makapadayon sa college. Ang iya amo, doktor kag manager sa bake shop, ang iya ama sa Katipunan Avenue, Manila. So ang basang utod ko tita, basi makumbinsi niya ang iya amo nga wala lang siya sweldo, basta mapaeskwela lang siya sa college. Tita galing, wala naman sang swerte.
Ginahisaan naman siya sa iyang mga upod sa sulod sang balay, kay aktibo siya sa sulod sang panimalay. Ti ang iya mga amo malapit sa iya, kag nagpauli naman siya diri sa Gimaras. Hindi siya gusto nga may nagakahisa sa iya. Nagpaumod na lang siya tita Anom lang siya kabulan didto sa Manila, kay nagpauli naman diri siya sa Gimaras. Kag ako naman, nag-obra ako dira sa Iloilo. Tubtob naghalin ako didto, kay nagpalaman kami sang amon agot. Pero ang pinakamasakit ko gidya nga handumanan tita sa akon nga kabuhi, nga hasta nagakabuhi ako, nga hindi ko gid malipatan, survivor ako sa kuryente tita. Nakuryente ako sang Mayo, pagkatapos lang sang presidential elections. Ginhimos ko ang kuryente nga nagalapta sa salug namon, ginpulon-pulon ko sa akon kamot, wala ako makahibalo, may gisi siguro ang linya tita, sus, nagpilit ang akon kamot. Ako lang isa sa balay namon. Kay naglakat ang bata ko nga lalaki palawod, tita nang isda siya. Bisan anhon ko kawaswas ang akon kamot tita, hindi gid mahukas. Nagsinggit ako kay nagakurog-kurog na ang akon lawas. Tabang! Nakuryente ako. Pagbatis ang pakaisa ko nga lalaki, nagdalagan siya tita. Kaginsipa niya ang amon pertahan sang kwarto, kagin-off niya ang main switch. Tita, guba gid Daw masaka na ang kuryente sa akon abaga. Nagsinggit naman ako kay nanay. Tita, patay na ini si nanay. Hambal ko nanay, buligi gid ako nay. Mapatay gid ako karon. Hindi na ako maabutan ni Panoy nga buhi. Dason tita, may nabatyagan ako nga may naghampak sa akon butkon. Si nanay, siguro tita Regine. So amo to nga wala magsaka ang kuryente sa abaga ko. Nangayo pagid ako bulig kay Lord. Siring ko, Lord, buligi gid ako Lord. Mapatay gid ako karon Lord. Tamo gani tita hindi magpati nga mabuhi pa ako. So amo ni tita ang miserable ko nga kasaysayan nga hindi ko gid malipatan sa bilog ko nga kinabuhi. Nga ginatagan pa ako ni Lord sang ikaduha nga kabuhi. Madugay ang pag-recover ko. Ang tanan-tanan nga mga herbal na apply ko sa akong lawas. Bisan hasta subong tita, may mabatyagan pa ako sa akong lawas nga nagapalang alay pa ang akong lawas o ko ng akong balikawang. 5 kami kababae, kag balo na kami tanan-tanan, kag seniors naman kami. Nakapamana man ako sa tubungan Iloilo, kag may 5 ako ka mga kabataan, 4 ka lalaki, kag 1 ka babae, nasa estado naman sila tanan-tanan. Titita do kalawig na ining akon matuod-tuod nga kasaysayan, basi nakapoy ka na sa pagbasa sang akon malawig nga sulat, so pasensya gid, maayong hapon na lang dira sa inyo tanan, ilabi na gid sa imo. God bless tita and more power sa imong nga program. Ikaw na lang bahala dira sang akon nga sulat, sa liwat madamo gid nga salamat ang matinahuron. Tawag lang ako sa kay Kuryente Survivor sang Barangay Tando, Nueva Valencia, Guimaras. Bawari gidiyo, PS, tita, basaha. Please, nagapamati gid ako permi sa imo programa. Birthday ko sa November 27. Belated na lang gid ha, but I know, ara ka gid dira present. You're very lucky. Grabe no, ara ka na sa isang kamatayon, nga dumakuryente ka na gid, mayo lang kay nabatian ka pa sa imo pakaisa. Kagang imo nga mother that you believe nga amo gito yung naghampak sa imo nga butkon para nga hindi na magsaka ang kuryente sa imo nga pagpati no, sa imo nga abaga. Well, if it's not yet your time, may lalanggid nga himuon ang Ginoo para sa aton. Salamat gid, you're a survivor indeed. Kuryente survivors ng Guimaras. Mga kabombo, sa inyo man yung mga istorya dira, pwede gid yung email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga kasaysayan and ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa liwat sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love.
Mga kabombo, sa liwat 22 days na lang kag Pasko na. Magasunod na ang mga programas nga inyo man nga ginakalangkagan. Tuyang Ermitanya Provincial Jail kag ang Dear Diary. Enjoy ka mo, balikay kita tomorrow with more beautiful stories para sa inyo. Sa gihapon ninyo ang alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.